Praise God. Ia, whatalo whatu sa mola tunu pele, nei tu lao le fiafi, ia o te ale tu lai ono. Le fiafi o la so sal nei, ia leli u whapenao na tatu toia ulia mai al nei tu la, whaftai i le tua ilo na alofa mono na ngā leia te tatou. Wam whai ono toi taita ina mailo o to soifua ile ngata i leo leo la, olo nei te ngata e whatau ba. Leo wa tatou toi mafuta i lunga o penga of so tainga, ia po lunga whao nei live stream. Olo whapenao na luatu ai al whasalau tu sa o i nei Brisbane i Australia. Ia, e le ngata i lea alfa i tuto au whapenao na talaina ilo tatou tua mo tatou. Ia tama, ia leli. Ia whatalo whatuai, a sa boale atunu pele. E nei tūlai le suafa man malolo tatou wali whaola o Keriso Yesu. Ia o te longona ea tatou tele ianga i le tatou whalau fo al nea fiafi e tusai fo i malpol kalame fo ia o lo wha solo ia fiafi o sa taitasi. O le pol kalame o le get right with God. Ia o te longona ea tatou tele whalau tatou pol kalame. Ia matango fio tatou anga mo i lumo le tua se talo. Ia leli e whapenao na tatou tuli ai lumo le tua. Ia ar tatou Oli leo tatou loto fo ile le langa o le makaukia lea o le tangata o le tua. E le whaakuranga inga kaimi e whape ngā o kakalo ile li. E le whapea fo ile le se ilonga ka mali longo mai o il farsa. Se kulo wa ia ngā whakangila ia le ukuri vai pese i o le longo ke whai mea whaalongo longo anga i se ilonga ka le longo whamangaku mai ake o ngā whakai kakalo le ile tua. E le ngaka ngā se ilonga eke feel like it whaane lea. Se longa ke la ngonga fo ile le ake o se longa o malia lo loko e fia faisa o kakalo ia nga fo kakalo la ia le ile tua le nga ka nga o se fa manga ko se longa fa manga ko mai ka ko ia ale winga la from talanga al fa taile ile tua la nga ia ile upo le li e te talo le au noa so se kaimi awangi o ka ko wa ia tato mafuta le talo ia al me matango fie Whawhitaia ia Keriso Yesu, ua ia kakala inga le mesi silonga pa ia, ka ko ke urfale aku ia iso sikaini. Ole whawhitainga e ka ko wali whaola, ele ngaka o ia ngalavea ina i tātou bai le angsala. O ia ngafo inga fo ia le manguia ia te tātou inga ia whapena o na mawhai ona ta ua i tātou o le whanau o le tua. Le ngata i lea, o le ola fo ia whawavau o ia te talaina mo so se tasi e whapena o na taritonu, whatuatua, matalia o ia, ni ia leli o le whawhtaina lea i le tua. So o ia tele na o tauina e o le tatou o la whale anganga. O le mawhtanga tangata e whaima le tua e le o se mea fo ile le whapokalameina le tangata, pe whakuranga inga i se lotu. O le taitaina o le anganga pa ia o le tua. Praise God. So ka ko kele fa ia lao se masangi i winga from talanga pate e se mara matango fie. O amea uma tatou te whaia. O le alava tatou te tāpā lava fina ngalo o le tua. O le alava tatou te whamaulalo i lumo le li. Ma tatou whatanga o ia i mea uma tatou te whaia. Praise God. Aisia o le vi inga ina ia fo i le tua. Ele ngata ina. O le manuia fo i o le tua inga ia whapenga. O nga receive i tatou. Ele ngakala o le receiving e ka ko le manguia. O se manguia ka ko ke mimika ai po se manguia e whapenga. O nga ka ko whavivi i ai. Le ai. O le manguia inga ia whapenga. O nga ngalue inga i tutonu ia te tatou. Ia suru ia fo i la lea malmalama. Inga ia taua tua i le lalolangi. Le ai makau kia le tua o leke au mai ai. Makau kia le tua le te atua ai. E makau kia oe o le atali o oe o le awhina o le tua. Praise God. E leo se mea fo i le ngā le whapokala me inga e le loku. E leo se mea whaale le kaua ngā le kako memo i o tātou la ngutu. Pati kako ke kau kakala mara mauti noa. E le tangata la le ia ua ia langona ina lo nā tua. Ma le o lo whapenana tatala le loto i lo nā tua. Ma kakala lang whaalongo i le li. Ma whapenga o ngā kau ngapa i le tua i mea uma na te whaia. E kau la mua le tua i mea uma i le ngaka ngā. A o le tua lo o tapasa i le wholaunga, kaika i le wholaunga. Le ngaka ngā o ia e whapenga o ngā maluki ai. O ia fo ile ngā e whapenga o ngā muri. A koe koku ala i sisiku. O ka ika lele o ngā tonu. A o le tua le ufi ka inga ka ika. So, o ala ia whainga ka, o a mawhakianga, o a me o mai ate oi. A laike iloa, laike maluti ai a o le tua. So e ki ngā ili kingo ki ngā vole le whalungo ngā ka ika. A le mea piko sili o ngā ka aua. E ki ngā, ai o ngā le upumongi laike kua ki whawhiawhia i loa tua. Praise God.
o le me pito sili la le ona matangofie i le folaunga tangata ua oli lo na loto i le whaoratanga le tua. Praise God. Vieleli, ia utalongona la tatoanga ilu mo le tua i se talo, whamauralo tatou loto ilu mo le tua, tua tuli o tatou loto ilu mo le li. Ia si tia tatou whatua tua la whapenau na whaleoina tatou talo ilu mo lo tatou tama. Tatou wifo matalo. Tama le li e vi ia labala o fiu e leo noa. Whaftai tama i leola whaupopo langan i leola ua e whaupopo ina le li ia te matou. E le ngata o le maua i pe matou le awanoa ina ia whapena o na angatonu malaua fiu. E osi il maftanga maoe. Le ngata i lea o si awanoa matango fia te matou ina ia o matou salamo moni e yo lumalo matou li. Maofo ina o le matou wola i whaonga ina e lau fiu. Whaftai lo sa ili. Whaftai le li e lo mawaina i matou. Whaftai lo la vea inisio i matou. Whaftai mo la whaotanga. Lo re aona mua mua to tuni o matou loto i o luma. Whato ese atu i ati oe tama. Whamangalo mai so matou se lo matou li. Se anga o se amio matou so na whaio se upo se tala o so na lafo i matou. Whamangalo mai ati matou le mano lo toto i Yesu. Tama le li e. Sa auni fo i matou e fia whanongolongo le a onga ala upu. Fia whanongolongo le li e lo siu fonga. Fai a onga mai oe. Fetalai mai oe le li e. Whanofi le mu i a te matou tama. Ia e a oa o mai a te matou whamulmule. Ia e a oa i mai a te matou whamulmule. Ia e whatonu mai a te matou whamulmule. Ia e whapoto mai fo i a te matou lo matou atua. Ia tapena ina ilo matou tangata tama. A wanga luenga lele uma wa e tapena ina mo i matou lo matou li. Tama lo matou atua. E tu ina atu i matou uma i a te oele ngata i lea o lau wha uma mana whamulmule lunga i a matou uma. Whai ona talai o matou loto receiving al manuia o lau fiu. Ni ia o e whavau. O ani ngā luenga to i lalo whai ina le li o lolangi. Ta lepe ma whale o ngaina. Le mana o lau suafwa ke riso Yesu. Lord, tu ina atu i a te oele amatali eina nei Paul Kalambe. Ngā lue ina se o lapa ilo na whai wina. Tau taila o fio whamulmule. Si tia i matou uma i a te oi o au. Fili o ina le li le loto ma le mafau i matou. Ia taula i a te oi ke riso Yesu. Ia maua i matou le li le salamo moni i o luma. Na ngona ina i matou le li lo le moni ma le whamaoni o lo walofa. Si tia le li i a te oi o tangata. Whamanuia ta mai so matou tunu pelo Samoa. Whamanuia le aingo le whatua tua. Whamanuia i a latou le li o whamanoina lo latou taimi. E whalongolongo i lau upu lo matou li. Whaftai tele lo matou atua. Tamara matou talo le tu inatu i a te oi. Alatu i a te oi ke riso Yesu. E ole mabala awa tuai. Amene. Amen. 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 Viele tua. Viele li. Praise the Almighty God. Yeah. Samuele tunu pele. Yeah. Ole. Fale lo whaftai le lo tatou atua. Ele te me whape nau na tatou take it for granted. Ia matau ti o lo tatou atua. A le whaftai le lo tatou li i le whamaoni o lo na alofa i a te tatou. Praise God. Ia tama. Ia le li. Praise the Almighty God. Ia sa mole tunu pele ia whatalofa atu. Le nei vanga o le fiafi. Whatalofa atu ia te otou malava u whapenau na maua tatou whasalonga. I le suafa man malo lo tatou li whaolo ke riso Yesu. Ia whatalofa atu ai foi. Nai o tatou tua asina sina. Ta mama tua mana itina matua foi. Ia le tua whea lava se meo e maua mai tatou whasalalonga. Whea lava se mea o e whafonga mai ai. A whai o tono le maoto tangata matua. Whamanuia le tua i a te oe. Ia a whai o tono lo wa whiawhi. Whamanuia tele le tua i a te oe. Ia le li. Ia le ngata i lea. Ia le whatalofa tua i fo ina i o tatou matua. Ta mama tina. Ia le li. A mi le ngata i fo i lea. Ia uso mtu whawhine. Ia ta inane na ialo ma whanau. Ia whatalofa tua i fo i sunga i whawhiangai ngā mo la tau whatua o no whaalo. Praise God. Whia lava se meo e maua mai ne whasalonga. Whatalofa whawheloa i atua i ate o tau malawa. Ele suafa man malo lo tatou li whaolo ke riso Yesu. Ia ele whangalo ina i foi. Le aingo le whatua tua. Praise God. Ele ngata i foi lea. Ia o paanga maasane o tatou Paul Kalame. Le ngata i foi lea o ila tau o whapena o na... Filfile mulmurita il Paul Kalame. Po followers fo al tatou Paul Kalame. Ia whapena o na whatalofa tua i ate o tau malawa. Ia le li. Ia ele whangalo ina i foi. Sio matou ministry. Ele
Sio mato mafutanga foi o New Zealand ia fatalo fam fa felua ia to ia te oto. Praise God, ele ngata foi lea sio mato mafutanga foi mai o i Samoa. Ia tama ieleli fa ia mesisili ina ia vi ia ilo tato watua. Ia tama. Praise God. Ia o fe lava se meu e mau merta to fa salonga. Fatalo fam fa felua ia to ia te oto ia la amaka mai la fa kalo fa mai o ilis fa kule Fatalo fatu ya te oto umo maua mai ia tato fasalonga mai se amani ia se tasi fo tina ia fatalo fatu ia te oer tina ia leli ia le ngata fo ilea ia se e marka ko fakalofa ia fatalo fatu ni se oto maua tato proclame mai Alaska ia le tua fa ia meu malava e vi ia ilo tato tua ia le ngata ilea tono fo yo malo tele o America iona stete se fo ia fatalo fa felua ia tua ia te oto ia fatalo fatu foi inisio maua tato fasalonga mai tu tonu lava nei Australia stete o Australia ia fa felua ia tua ia te oto ile ngata ilea ia fatalo fatu foi ia ila to maua tato fasalonga mai New Zealand le ngata ilea ia lo fa pena na moli mai lo fa ngo se tasi fo tina matua mai la loi kala stete ia fa felua in fatalo fatu ia te ortina fa monvia fo ile tu el loto ortina nei vai ngo le fiafi. Praise God, ia le ngata ilea, ia. Manisho vaenga o New Zealand, ia, fatalo fatua ia te otou. Me le ngata fo ilea, ia, o seo tato atunu ufo o Samoa. Ia te otou malava o maua tato fasalonga mai Samoa, ia. Whawheloa ia tu ia te otou malava ili suafa man malo. Alo tato wali whaolo ke riso Yesu. Ia ole winga ia ole whamtalanga, ia. Ngale pau ia o ngezi o ngai a kongu o le, man tu atu. Ia a whai o ia inisi o whafonga mai inisi o atunu. Ele o fonga ina atu. Ia, whawheloa ia tu ia te otou malava. Praise God. Ia leli. Ia ar whaftaile lo tātou tua. Mo le me piko sili o na tāua. Sa moa le atunu pele. E o ia o whea ia atunu o le tātou te au mauai. O le nuu ina ia whapena o na tā pena ia i tātou. O le tātou whalele i le malo o le tua. Inga ia whapena o na tātou mau aiso tātou apanoa. Praise God. Tātou te mafuta i whaatasi molo tātou atua se i o lava i le whaababau. Ei le si amen. O le no ulan na ta ua tele ia te tātou. Ai se alanga o le aim ngau kākou. O le kou nfo ngau kākou. O le kākou whale le meolo. Ia ili mangui o le tua. Vi ia le li. Ai ngare kasi ale au wala e mawhaionga kākou o ku iei kongu yo. Ua ngau ke riso Yesu wale au wala. Praise the Lord. Ole me piko sili nao na tāua. So o te le ngati aina fo ia te oi. Ole winga i ore whamtalanga. E iei le taimi whale langa o upu tutu sa o upu ngei. E iei taimi e whape nao na whasea ai nisi. Mesea i lato o lo whape na ia mesea la ia ka koulanga e ese a ka kou kapua inga. Whangale ese alisi vaenga la yo, ese lisi vaenga la yo, ese lisi vaenga la yo, ese foi lisi vaenga la i. Ole me piko sili o ngā kāua. Whalea, se tuloua. Ia e loa, ma ia e maukingoa. Wanga o Yesu ke riso ale au wala, ile malolea. Ele aia masisi au. Ole opu kusa oa se tulou e whaperetania o te avatua ia te oe. Sorry to disappoint you. Sorry to disappoint you te oi. O oi o tangata te lotu yo, lotu yo, lotu yo, loku yo, loku yo. Ngā o ke riso Yesu wale kalifa bunmole. Leia masisi kali. So o le tūlana ka ke fia breaking ai le papol ngai ke iai. Ai o te le ngati aina ia te oi. E le kai me vale le se tulo e mawhai o ngā e whalea e te tamawhai ai inga ia challenge, pe te tamawhai ai ia debate le upo le tua. But at the end of the day, for folar kuspa ia. Ngau ke riso Yesu ale awala le malo le tua. Nothing else. Ele ungi kako ngaruenga, nge kia mika i kako. Ele o sisi aka ngaka, po sisi a kua. Ngau ke riso Yesu a fai fo i o ngai ke mawhau o le kausi ingo kula whongo ke sao e le malo le tua. Le ai. Ngau Yesu ke riso a whapeo ngai eilo kari kongunga malo mawhau.
a e vala awa ia Yehova wa sawa ina malo le ai charia disappoint o ile kunga a only through Jesus Christ o le winga fam talanga o fa taile ile li o te fanguina yo tatou loto e taua tele ya te tatou me sa o me kaulanga ye va ia ka ko a ngai ko kilo le mai ko kankanga fa ngale fia kausanga kalunga ka ko polonga ko ngoloku fia kausanga kalunga ko mafakia ko ngoloku alfisidi la me lenga le ka winga me le loku le upusa o le tua ya ke ka ko me ka ko ke feola la me ngale au mai le truth ya te tatou inga ia fa penga o nga ka ko kausie mal fa ba ongi le truth o le li inga ia fa pulo inga yo ka ko maka fa le nga wai nga kele o nga kele o loku la ye o ele o nga lu inga ile nga o le tua au maka kia la nga so e la kai before le ya tatou sa boa e fa mai e ese kapua inga akasia le tua le ka ko kapua le le ngi me fa penga ko ngol kuspa ia kasia me ka ole kalesia ole kalesia fa vai a ke viso Yesu ole kalesia fa penga nga o Yesu ke viso le a ole kalesia olona tino on menga ka ole kalesia praise God so olonga baka ngo fiela nga malonga maka ukia la nga langa e uia nga ese me ka ole universal church ese me ka ole local church but at the end of the day e kasia me ka ole kalesia ore ka upoula le olo ka penga kau pau whambai e ka pengainga e le eso nga ponga e le se ila le se mangumi ka pengainga mo le whako awha iawa ai karango le whako awha iawa o ke riso Yesu le kaimi o la whapenga o nga whai e le whapoi ponga so vi ele li su e ngā so ka koa bangoa o le eni ngau ka koa o le kouru ngau ka koa e kusa se tulou o le me piko sili le ona whano no ai ia le loto langa esia a fa ye fango ngo ai le tua e kau funka ko fango ngo ai ele tula ai ko kilo nge mo ila to lo lango mau ku nga mau ko va va ile le ai e ngi so ila ko fia kau sanga kalu ngo ile loku au ngi so la ko ele kali yanga ke biso Yesu o le fango ngo kele la nga ala ua ai ar ka ka ofio ka nga ka mar ma fo favor ka nga ka la sao ile malo le tua le ele ngi me fa penga kasela wala il malo le li ngo ke biso Yesu misi mama Yesu ele o se malo la le tua la ya praise the almighty God o ke le fa yakula al me vi ia le tua le o ke ka kangsala le ya e fango mo le tua le o ke ka kangsala al me piko sili lo na tawe ya te tato aisha ele ko mo sha bango ai fa penga un sala mo or tanga tale ele ko mo so nga bango ole moment e fa penga o nga fa ko se ka ko msala mo ka ko el kai minge le mo e tato le ola mal malosi mai lo tato tu ia leli so olo na taua le sa mo le tunu pele praise the almighty God fa ele ka winga ko sisi ya te oi ye vi ia le tua fa o nga ke ilo ya pi ya mai nga ko o ya so ko lo ola ke fa via ile li ia fa vai lo ola nga ya Yesu Kristo ya fa ye tele ilo faftaile ile tua ia ole wata watu ya te oi ele la va sisi awala wanga o Yesu Kristo ale me piko sili na le o nga mali ai ko kilo e mai ko kankanga e mali ai le mali le winga yo fam talanga ile tula e ko kele yo ila to e kala il fina ngalo Yesu Kristo kala il fa o kanga ma va au kanga ka fo ai kalia Yesu ola ile ke mi mai kanga ka fo ile wala nga inga ngal paule me mfinga fasa o ko inga ila ko wa paule o le e mafai o fasa o ko inga ila ko wanga o Yesu Kristo o mai la ielo ila to ile tantono la to loto ma folo la ko wola ile li nga ole ile temi o mai le loku ai ko fa polonga ye loku fa ngale makwa kele o fisilingi o ngai ko inga me fa pe ele ngakala ole ko yo mai ko fa polonga inga e loku ai o mai le loku nga mai na ia le ko kai e me ka or ka waso fa le nga ye ko inga o la ele lo ko loku le lo ma fuanga kele yo ngisi o me o nga lu inga ko le loku makwale mal malama ya o nga fa ilonga fasilida ia le mafo fa langa fa fona le upo le tua o le tua ile o se tua fa so sa o le tua e fa penga o nga e fa mal malama inga uma ile tua me uma inga e fa penga o nga mal malama tangata
ai sea langa o Yesu ke riso ngo fo makusa o loko ka ngaka a kusa o loko la ka ko wele akali ka ko ke sa o loko mar fa maungi elen ko nga me voile e fa sa o loko ka ko wele li o nga ka ko mai le ko ngol loku ai o mai ko fa polonga ka ko i le ai ngi so ka ko wo fia ka usanga o polonga ko i o ke le fa ya ko la fa pe o lisiku malisiku le e o ya ke o nga ke mori mawinga ile tu na o ke la ngonga ai o ile te ma o fa sa langa il nei tu la ya lo winga yo fa mkalanga le ke lo le an me lo kalngo kwai ngai ke polonga ko ngol loku o tuitinga o ele o tuitinga o e pei o skanga ka o fa sa o ko inga ke viso Yesu al fainga o ngai fa e pei o fainga o polonga ma fu mai sia langa ele o kumba le anga nga fa le tua au kumba le anga nga ka ngaka o fa pe nga o nga ko fa e avenga ba mafa i rungo o tangata praise the almighty God ke ia le mau o ka ko ni ia le tua asia langa ka kingo ka vika le upo le li fa bea o le sulu yo vai mal malama yo wala ele se me nga kia i o langa e fa pe le o langa o ka ko ele se me paulu ngia pea or ke me ke alua ia Yesu ke riso wai e fo inga o mai le li imbe e kuita yo a mai ele tua langa upo inga yo ka ko fai ka o ima ka ko mal malama ai o ngole me o kupu ole akili ke fange ge fuka ko ele o vai ngole ko ngol loku ma fu mai sia la ko kele manga o ka o ya ke o ko le truth langa ko lo le upo mongi o leli e ma fai o ko fa san ka o yo la ko o ngo se o lai fai se va ko se fa kai kai ngo me fa pe mari ele le me ai ko e mo ma winga nge ai ko la ko nge nga ko fa lo la ia le mo mo fa ke ya e kalia Yesu ke riso o mala ia nga kalia Yesu ke riso nga saule ko ngol loku o me mo mo ka ia lo fa lo ko ngol loku o le failo sfurwa e ka ka nga failo sfurwa nga ko fsidi la ia le ola e nge be o sfurwa ai afa makala inga nge e foi fe au po le assistant pasta po ai arka nga kai ku lunga e ngi so la ko e fa perfect o le la ko kala o le sfurwa e fa ku sainga le pe o le la au le tu le ko ngol fa ko anga o e kenga a faila o yo ngai ke pepe mbea e ke le mal malambai ngat pa wal me nga e ke vi ia le tua e ko ya lunge ko fa ka kuspa ia ma ko ya o ka winga kuspa ia ele ngi awa o nga fa pe ngar kuspa ia de fa mo sfurwa i ko kusa malela awale tu wale ko ngol fa ko anga o ekenga nga ko fisidi le pole ale la awale tu wale ko ngol fa ko anga o ekenga ya fe mboy ole la awale tu wale la awelo ile le malanga ai nga loi ola e foi le la awale ola ko winga ka lo fa ya ka ko ai nga alu ala ia le afa ngefu ia fa penga ia fa mai la ia le se vai wale usika i foi a kamai wale usika wala ni liu mai fa nga fa ku le tu awale kang le fa mai le tu le me ola nga la au le la au nga ka lo fa ya ka ko e fa le longa mo le le fa le o le pepelo inga o tangata inga ia fa penga o nga fa ki ia nga le la ia le so sfurwa ia nga ke iala ia leo o makwa kele kala ya ke oi ya o mala ia le sfurwa isu so o me ama mar kele fo o singa nga o sai au mai mo me o sali nga kupe ale winga yo fa mkalanga e fa le longa ia mo me o venga ba mafanga u fa e lungo ka ko ele fa pela o fa ya ko al me o ke fa ku e se maka o por sfurwa pa te ka wa kele ya te cha chongole o ka winga o maka upu inga ia mal mala mai olar ke me ke mal malama ele fa ka kianga fo yo le maka o buje kuloa e manguia lo loto al me piko sili o nga ka wa ya te tato la unga mai fa mon mole ya ke o le mafu anga le o nga o fa o lai ngai la nga se kulo la nga ya te o ilo mal malama il maka o posfulwa i ma o ka ngo fa lo sfulwa ai la o ke fa lon ka ile tu ala o ke sonia le alo le tua la o ke o pu fai le nganga o le fanga le ka ule fa pa ye inga le mana o toto ar tamai ma moi ma o pu fai le nganga o le alo fatuno o le ala nga yacha le ala nga ya kia o ke fa ma ongi e sfurwa au sfurwa ye fa pe nga fa me o ka ko ke fa o me ale tua ai o la ye le nga ai o a se kulo
ai o le kausia inga o kula fongo polo inga langa o polo inga mele au mai eleli mai a keriso Yesu mo le mea kaukala inganga ese whakulanga inga ai le kausia ka alofa ia ka kou ia ngā koefisingi ia a ko ala ia leo ko inga me whapenga ole o ye kea o malosi le mea lea a le ke ku whau le mea lea. Praise the Almighty God. Ia ngā ola ia le mea alofa mai le upo le li ina ngai ka ua ke le operating o mea alofa ia ala ua alu whaasolo a ko ua alu le kapasa ka alofa ia ka kou e whale longa la ia le kako le uska i upo le tua. Praise the Almighty God. Ale winga whamkalanga, ese malona taua, sa moa le tunu pele, le malama o kako I kako meo lai fai ko kongo le falo le tua. Le ngalua inga o kako kangaka, inga I o kako malama, ile operating o le ngalua le tua. Praise God. O le pokalame o lo whanga solo ya fiafi o sata, itasi e tau o get right with God. Alo whapenga o nga kako whafolau mai pea, ile tusi nei a Isaia. Isaia mga upo e limba lo mwhai upo e luasifolu. Fai fo ala singa o meo kako folau mai I inga ia whapenga o nga koe la langa mai lunga ngisi o meo lo whapenga o nga a vea ma mea onga I lumo le tua a wa whapenga o nga sua malie ia ke kako wa sua malie le mese wa whamai kako o nga luenga pauli uli o nga luenga nga o mal malama wa kako ke inga nga luenga o mal malama ma nga luenga inga whamai o nga luenga o pauli uli le nga kai nga o le mele anga wa whamai o le mele le le nga ka nga fa mo le mea onga wa fai ma mea so mali a ko ku usisi ku wa ke enga le tu e ka lia nga luenga le poliuni al fa ka ile tu o la langa ba ilunga ngisi o mea o lo fa penga onga mafakia ile la fuma moya le tua mafakia I kanga ko le tua o le winga I fa makalanga se kulo anga ia fo ngisi o nga o la fa ba ongi le tua ele fa pela wo fa akua mea o fa fe au uma le ai angi si o fa fe au o la fo e fa maongi la ko la ya lo fa mongi le la fu ma moya le li la fo e o la fa pa ye la fo e o la finga o la fo e o la e anga le upo le li praise the Almighty God ya al fa kainga I lo tato tua pa tole maturity o le kele o mea e fa mai e lo fa ile tua ma le la fu ma moya le tua ai akangia yo la ko me lo fai e fa le longa o la ke enga le tua ala e fa pe ia o ke lo fa ile tua ai fa pe I o ka ko ilo nanga ka u ke le sa mo la tunu pele pe a o re ke me fa pe nga pi o pa ma yer ka ka mo le upo le li a o longa fa ke nga le nanga le ila ko u ma fa pe nga nga val vala au ya Yesu ma fa mai o ka nga ka o le tua o ka ka mai le tua Praise God. Arta ua lea sa mo lea tunu pele. Laka koanga mo mo fai tau mai tusile Isaia ngare koe whamanatu mea I a te tātou. Isaia mtau po lima al fai po luas fulu. Pa mai lana fai tau ina. Oi ta alofa I a te ilatou o e fai mai. Ua le leile me leanga. Ai leanga le me le lei. O e fai ma mal malama le pouli uli. Ai fai fo I ma pouli uli le mal malama. O e fai ma mea sua malia le mea ona. Ai fai ma mea ona le mea sua malie. Kalo fa ia kako praise the Almighty God. Ole makau kia la le ole mea sa moa le tunu pele. Ole afia nei ole afa penga o nga whaka o ko inga ia se kasi fo au vai nga e se malonga ka ua sa fa penga o nga kako fa folau mai ole afo ole ka ua ke le fo o mengi ole o mamoi le ngaka la ole o mamoi ai fa pe ai fo ile la fuma moi o pokala me foi la ngi o lo fa penga o nga e fa ka wa inga kele kongo ka ko ainga le nga kala ko kongo le ainga e fa pe ai foi ko kongo le ekalesia di ya tama o ta wala le ya te tato sa bola tu no pele na yo na va inga ya a le fia fine e fa pe na ona tati ai fa pe nei o ai e o le pulenga e whapenga o ngā foi. O ai e o le authority e whapenga o ngā lue inga kongo le ekalesia. Po le pule ai, e ngā lue inga i ko kongo le ekalesia. Ka ko kiukilo la ia le mo ka ko whafisili inga i o ngā vaenga ia O se pule mau kua le whai au e ngā lue inga i kongo le ekalesia.
po le pule mau kuku le la fuma boe po le ekalesia ngalua inga I kongo le ekalesia po le tua e o le pule po le authority ngalua inga I kongo le ekalesia al fafkaila le tua ya te tato a ola fanga le aka ko kilo ngeila ile tula a fai o ka ko ia lo ka ko mal malamba le ka ko ke lo ko mangingo ore kali ka ko o le tua ngalua inga makua manga ia kele lau kali di ia leli kwa makango fie kele lau kali o kela ngonga o makua lau longo mali o se pa I mai lau kali o se makua longo leleia praise God alfsili o e uska I lau kali o ngai fai langa e se le manga I o le kalinga o le fafsili a esko ia lako le fsili e fapenga o nga koe fafsili ia a koa ia kako o kako uska e le kako kali o le lafu praise the Almighty God ko kongo le kalesia e ele mak fa o le sivaenga markal ko ngunga o le sivaenga o le ekalesia e ngadue inga ko kongo o le ekalesia e fa penga o nga faiela ko le kongu ma faiela ko le mangaku o la ko fo e avakua le fa kongunga e ngadue inga I kongo le ekalesia ma fa nga le sivaenga ma fa o le sivaenga o fai fe au o I la ko ngei e fa penga o nga pule mau kuku kongo le ekalesia o le alme sau le fai fe au ngalua inga I kongo le ekalesia o le fai fe au fo ia e fa penga o nga fa kongongu inga uma fai kongo le ekalesia kar kongunga nga risi vaenga ai a ola ka kia le upole tua e se la mal makangofi vi ia tama praise the Almighty God nga mo elor ko nga me foi le e se la ka ofir ka ka e se ka ofia le tua al malia la le me aka ko ki kilo ngi ko kongo le ekalesia le kai pilngi ma kwa kele amo mo nga sala e fai ko kongo kele ia mo le me le afoi mo le me foi le o le fa fe lava sa I solo la fai ko kongo o le me le o le kupu e si ile upole tua ele o mulmurka ia kusa mo le upole tua e ngalua inga I ko kongo le ekalesia langa wo fa longo ngiso ekalesia mangiso fa konga mangiso mafukanga fa pela ko upu o le auloku e fa longo ia foi fe au o le foi fe au la e usika I foi fe au le mea le fai aku ia le auloku aisia langa o le hode le auloku le power po le marusi anga le usika I foi fe au e mafai e la konga fa ke al foi fe au kwa mari e kele le ala ela bebe ai la ngisi o loku me ala nga e o mai e pe o mai foi le pe kai fa ka usanga lo loku ai fai fe au ai ia nga umala ia le alu le o fai nga malo longa foi le ia nga vai la ia le pe ko ya se ko fai ko inga lo mo e fa pe ko fa e mai ia afia la fai fe au e se ko fa e mo fai fe au ai o foi la nga sa fai fe au e sa foi ale fai fe au I longa ku fu ale le ku le apa ma le fa lo ile pe ku fo ile pe ku ai ku fo ile pe ma ale me o la ku ai ai sia langa la ye longo la ngonga malonga mangaku e fa longo ile me o le fa me le kalesia karo fa ya ka ku o ila ka ki kilo lo la ia nga yo nga vai nga ia ngai koe kuli maka ila ia le mai moa nga ia ile maka kia o le me kupu ai langa opu kuku sa opu ngi o le me lai kupu I o le amaua I lo le me ka o le mili ngaka le me fai ai o nga e vai e lola I le ko nga me fa le o le ale me fi fa longo ai le kalesia mo fai fe au e control la ko le upo le tua e control la ko kala le fai fe au e fai e control la ko me o le mingoi o le fai fe au langa o le me ngofo ai o le kau koinga o le fai fe au control le au a control le au e control le poko mo le kamai o ila le au mai ela le ngu uma fa penga o ngingi fa kasi mal kala le wa no longer ko ya ko pia mo le upo le tua ma fa penga o nga ko au mai le upo le tua e nga lue inga ko ko ngol falo le tua praise God
Kaua kele ya te tatou sa mola tunu pele. Ngai o ngā vaenga ia. Ngā ka koe kikilo la ia lea ngai koe kufisini la ia lea. A whaila ele o le atua le ngarua inga ia le ekalesia. Longa winga a whai o le ngarua inga le ekalesia. Longa winga ya kangia mai ele o iai le atua i kukongo le aka lea. A whaila ele o iai le atua i kongo le aka lea. E koe saula i lalo le kaula inga o mea oma e ke fia mafuka ia lai kongo i il mafukanga lea. Langa wai ngisi o mea o lo kukupo i kongi se kulo ua e whapea long whainga. A olo lang kau ele ekalesia. O le mela le maua. A o le ke me whaisu e ngā kupe. Ka karango i esu e ngā kupe. A o le ke me whaisu e ngā kupe. E su e kupe i me whapenge. O oi mea kau kempo. Mo su e kupe anga iai. A whai lola sa ili ngā kupe. Wa whai mela lea. Whai le pinko. Whai le pongesi. Whai le lulu. Whai sapa. Liki o fongi. Kusi ngai ngoa. E o oi de aisinga. Wa alua ia male aisinga. O koe ngā mela ia le ngarua inga ia whapenga o ngā maua mai ele selengi. E ngarua inga i la ia le ngaruenga ngā whai mai la ia lea o le ngarua inga i o le ngaruenga le tua. Pase se le suafa o le tua. Ngai koe ki kilo la ia le e kukongo o ngā e koe kufisili la ia lea. E whaakanga ngā kempo kukongo le meka o le ekalesia. E whaakanga se kempo kukongo le ekalesia. E whaakanga i le kufo i lea ia ka kongonga ka kongofo ai ka lafu se mea. O le kalgo i le ekalesia. Ngai koe ki kilo la ia leanga i le tua. Langa le bepi kosili ngā o ngā kaua. Langa wai ngisi o i la koe whapenga o ngā whafisili e kulanga lea. E whaakanga ea o ngā whai o se mea o se kempo i kukongo le ekalesia le tua. Le mea o le ka uinga le suafo le tamaa, le suafo le alo, ma le anganga pa ia. Le mea o le si ima ele upo le li ima whapenga o ngā lau ngai ngā. Le mea o lo whapenga o ngā kako whakaungu i ngai mea ka o le se kuloa mo mea ka o le whamangkunga. O lo whai ia pespesenga ma vivi inga i le tua. O lo whapenga o ngā kako kau inga li suafo o le tua. Ma mea uma o lo whapenga o ngā kako whai ai whape pese i whamea kau la mua o le tua. Mea uma ngai koe kufisili la ia lea. Pea whaila o le kanchola ngol mea la le o le kupu pea o le kei me kanchola i le ekalesia. Ngā umalola ia lea, ngā kuakula ia lea ia kei la kou i koe ngā mea whaale le. E whirifiri la kou i le whaife au e whiafia ia i la kou. Whai e le kala whiaunga le whaife au lea, e iai le pao la kou e whakea e se ai. Su e mai sis whaife au. Sau fo la ia le whaife au lea. Sau fo e le whikau i wha, koe whakea. A mai lisi whai whiau. Kālo whai a kā kou. E lisi au roko e umangi a koe ki whawhai whiau kongore kausanga e kasi. Mafua mai e sea. Nanga leo kau e ola ko mngao. Whaukala iai. Praise the Almighty God. Le ngakala i lea. Au ngisi fo e o mafukanga. E pule mau kukua e whai whiau mea uma. Whaale le ese leo e ekalesia. Ai ngā le leo al whai whiau e whai. Whakingo le whaiwheau, ngā rua inga le mālosi o le whaiwheau, o le whaiwheau ai ele la sengi mea uma, al makau kia la leo whamu le whaiwheau ele la sengo mea uma, o ia e iai le kongo e avaku, au le kongo whaanga ele koe li liu, o le whaiwheau ia mga o le whaiwheau inga ia uskai uma mai e ale e kalesia ia i lang kongo o le whai, langa wai e whai mafukanga e whapenga, pēa o lola le kei me whoi le e mafuka, e kua i lunga le whaiwheau, whamekara le whaiwheau, o kei policy ia kako e munmurka i kako. Kako policy ia, o mea ia kako e whai, o mea ia uska ia e kako. A kako ale uska ia e sisi mea ngei, ia, lai makala le whaikoa. A o policy whai, o policy ia ngā inventa ngā ia, i longa poko malonga i loa. Mea le manga o ngā ia, inga ia control, lai pe full control lai ia le ekalesia. E le si ia mai le upo le tua. Si whaukala ia, makau kia kele Ngā mawala ia le koe ngā mea fole le o mele kaunga whai. Mele kaunga whai. A o fole ale kai meso ala pule inga se mea fole le o mai a mangi mangaku ma e fofola mai mangaku ma whape ngā o ngā au mai i lunga ia ma ka upu fo ai e fia fonga inga ma wha marmara mainga E mawala le koe ngā mea fole le e pule ala le whai whiau pe kani le whafisiri ngā pele ai.
a wa ia le foi fe au le power fo ile e fa ko o mka upu nga ile so nga al mka upu le fia kal ngoinga ya mbolo ko nga me fa ka inga sau rola ia le nga yo nga kal ngoi me ka kupe chau fa ka inga ka ma me ka kupe nga ba ia rola ia le foi fe au o le foi fe au e ke kupe o longa ko lua o le faila kusi ia se kulo wa ia po o ia e kai kai au long ko lua pe faila pe ko kupe long ko lua ya o isi kanga ko le kale si o lai ya e va ila le fa kabo enga o mau me ka financial e fa pe nga ku fa ile va o ia malanga fa nga karo fa ya ka ko wa ai o bala ile nga fa me fa fa wele ka mo se kupe ala le ka lo ke mai long ko lua yo po lai lo ke mai langa fa nga yo karo fa ya ka go nga mola ile ko nga be nga o ala me o mai fa ka mo se lengi le ele kala ngol fa se au le au lo ai fa pe nga fai ya le pule mo ku o fa se au le controlling o kupe ya au kupe o lai fo ia nga ile au lo la o mai kanga le au lo ku mo fa pe nga ku nga ko le la ko kaulanga ile tu ai control a ko e fa se au manga ku fo al fa se au okay mai se kupe le se fa ele me le ai le mase kala ngoi ole au loku al me vale le se ko mangaku le aingo le tua le asko swala pulenga ai le mase me fa penga kalo fa ya ka ko ya ga mola ile ko nga me fa penga ola ke me fa fsili la ska ka fia mal malama e ka siar kala vo fia pai o me wo fa mal malama nga o ko fsili ai fa bol mole kalo fa ya ka ko praise the Almighty God. Le kele yo le mau mea ngefo ka kia ye konga. Praise the Almighty God. Alfa kaila le tatoli. Ai o langa ka ko kilo lola I ko kongo le ekalesia. Pe a fai o le tua lenga lua inga kongo le ekalesia. Makau kia la ia pe a ko kongo le ekalesia pe anga lua inga le tua kongo le ekalesia. Aisia langa o le tua I pule mau kuku kongo le ekalesia. E au mai fo ila le tua langa upu e fapenga o nga fofola le upu le tua ile mea ka ko e au nga ka ko faia ma ka ko muni ka ia nga iai. Le nga ka fo ila nga ai au winga mai ele li ilo nga pa ia. O lo nga pa ia lai fapenga nga controlling o ma me ko kongo le loko. Praise the Almighty God. Le mafuanga le o nga au mai me alofa kongo le ekalesia. Le nga ka nga al mafuanga fo ia le o nga manguia lea. Praise the Almighty God. Nga ko ki kilo la ia lea. O fea le kafe mai ele manguia lea. Ki kilo ko vai feau so pasta. Se le ai ele o ele so fa mangianga ia. E fa awala mai ake oi. Ai langa ele o punga mai ake oi. Ala kual mai or nga ka fa pisole le ai o le punga mai le tua. O le tua le sosi o fa mangianga. Le ala kafe le la o so mai nga I le ala wo manguia I la I le tua. Ale fa fe kai ngar ka ko wali. Nai ko ngofola ia le mai ko baba ai mai ko fisili. Fisili ya ka ko. Maka ko kankanga I le kule ba le kule. Praise the Almighty God. Why? Le la fa ku nge ki oi ai ko ki kilonge ko ngolo kul melo wo ye. Le majority or ko kele o lokul melo wo ye. Ma losi kele mol fa fi ka ngaka. Ele ngaka la ma losi fa fi ka ngaka. Al ma losi yo mol su couper melo wo ye ka milingi. Ai ko ki kilonge ale kele o lokul melo wo ye ka milingi. E ese meka or kaulanga, le kaulanga fa le lokomalie. Ese meka or sfurwai. Ese meka or kaulanga mu ese. Ese meka ole. Ola ka unga o isi kaulanga. Or ka mafo ile or ka ole or su enga kupe or senge. Or nga sa ole or senge. Senge ole onga sa. Or senge ole mafkanga le ukalvo. Or senge ole mafkanga kinga. Mari senge ole mafkanga kama. Nga umala ia le se fa ko orlo ke lo mo ka usu nga kupe le ko I. E nga umala ia le on ko fa mai la ia le. Ola ia I si la ko sa I nga kupe ola fai. E fai le fai ungol va yaso pe fai fanga le le makele ala e fai le fai ungol va yaso ya a fai la se ngofo nga le puke la ko wele o vango
ia fa pe ia okay o le kaimi le ka ko e vango ai I o nga o ngala fa ia nga ia ka ko so nga kupe ngai ko ngo fola ia le mai ko kilo mai ko va ai o se fina ngalo e nga o le tua ia te tato ia fa alu ka ko kaimi su e nga o ngi me o kupe a faila o le ngalu e ngala le o le ele kale si o le la ko maka fa yo ke lo mo ko fisiningi a koa o ngai ko ka kia ele o le tua la kai kai ia langa ele I fina ngalo le tua o le mespel kai me ka ko ngar su e nga kupe ka ko me fa le ai a wange fa vale ai ka ko le kunga le nga kala ile a ka ko kilo la ile le kula a o la kai me fa le fa mo me su nga kupe la ngol mo ka ki ala le o le me pe fa ka nga ya mo me gambling e fa pe nga o nga fa ia me su e kupe le kalesia a fa yo le fa ka nga ia le gambling e ko ko a ka o lo me ka o gamble e ele pingo o le lu le nga ka nga o pongesi me nga ka o kempo a faila o le ai me ko ele o le tua le controlling a me nga a o me nga o le fai e ka nga ka la ko poko mo la ko ilo fa le longa mo me fa le lo maka pe pe a le me la fa ngo ai wa au kasi ele ka le sia mo le foi fia a o ngisho me ka la mua ele foi fia ngai ko ngo fola ele me ko va vai a faila o le tua le ka ko ke fai mea ia nga iluma. Ai a fai ele o fina ngano leo le tua. Lala mele un kako fai. Langa wei e se kasi nga whapenga o nga makalongo ai, ale kalongo mai le kule ale fai malankala. So le, o kele o mei e fai ko kongol mako mafukanga o mea ia. A langa o lo ke ilo, o langa upule fa me kia, o la ke ilo ele o se mea mai le tua. Ele o fina ngano leo le tua. Ngai loa la ele o fina ngalo le tua le fisi ala la me so ngaloku ia nga pe ai loa ele o fina ngalo leo le tua. O le makelo me lo ele kai milingi. Kelo foi fe au. Ele o ko e ango ile anga oi. Kele nga foi fe au lo ele kai migi. Ele po pole lo nganga. Ngal pau al mele ki kilo ila ko ngal reputation ala ko. Not your soul. Leo ka winga o ele upo le tua inga ia mal mai oi. O le whangonga kele la ngā le wai ke mi o kele popole e pe ka ele fi fiau pe le fi ele fi fiau. That's not my concern. My concern o le lafu ma moia le tua. That's my concern. It's your soul. Le nganga oi inga ia sau whanga le nganga oi. O le concern la ngā wa le nganga oi ka lofa ia ka koua ia unu fale le malo le tua. Asia langa ele si so ka ko e le loku e alu le loku ele au ngoba le mafofau e fi alu le malo le tua. Ele mo si so ka ko ele fa pengar mafofau ma le longa. Aisia o kelo ka ko e la folo fa mkalanga. Aisia langa ele yo ole oki ya ki oi. Ele ke me o fa mo ya le nga o ki le e kele yoki. Ele yo ole ke me fa pe ara fa pe ke kofu ko mo se oli. Mai ma ue pa fa pe fa mole upoleli e ke kofu ko ngose ori kasi ka usanga ke ko ngose ori nga mafaile ko au mai oi rungol funga ile e ke shawinga ye shalmo ai pangale fa mole upoleli ele se me fa penga asia anga fa pe fa mole upoleli e kofo ya e alu ko ngose ori inga ye la ngonga le me ole fa mai ele li o se ori e fenka se mangu e salamo ila ko le kongo seo se pa penge wole pa nga mbo wala ko bongo salamo ilu mo le tua ma fa penga nga ko o le malo le li ka lo fa ya ka ko praise the almighty God ya lu winga lo from kalanga e se malonga ka sa bo le tunu pele ni ya le li na ko fisili la ia le o ile ngalu inga kongo loku pe ngalue inga ile pulenga ale ekalesia pe ngalue inga ile pulenga al fai au pe ngalue inga ile pulenga ale tua. Praise the Lord. Ka wa kele sa bola tunu pele o ngai mela ia o le fia fa kepanga ye ka ko o ngai mela ia fa penga o nga o mai ka ko inga ia we have to come to our senses o sau ka ko ile meolo ka ki ele ma fo fa ka ko nga ka ko kilo la ia le kule ma le kule o kako o masangi kako le kufa le o le kako fa pe aku ile tu o le tu alofa
Al makau kia la leo me a fai e lofa le tua. Longa winga e yei me ingo yei le tua. Pe a fai o le tua alofa. A fai o le tua e lofa ia ke oi mau. Longa winga e yei me ingo yei le tua. Inga ia auange i au sie ka ua pe fa pe nga on au mai e ola i ka ua. A o le lofa le tua ave e seinga mai e ka ua ma o ka winga ka ua. Auange o ka pipi i me e ingo yei le tua. O le ka ua nga sa mo le tunu pele. Ai le fa pe ka ko ke fai aku. O le tua alofa. Nga ka ko fa pe ile. Nga le pa ua nga le alofa o le tua. Al fisili. E fa pe inga nga lue inga le alofa o le tua. Ale fa mai al kusi le ke ko kele au kirisianga o fa ale le fi quote. Le yong e ko lus fu mo le ongo. Lale nga lue inga o le alofa o le tua. O le alofa o le tua inga ya awange fango se kasi. O le alofa nga o le li. Ali ngolu inga nga o longa alofa nga ia o mai elo nga alo pele ko kasi. Inga ia fa pe nga o nga e ma liu on our behalf. Mo le fa mangalo inga o kako wang sanga. A faila o le mafuanga le nga maliu wai o ia. Longa winga e ingo le li i le ang sala. Ai onga o le me ua kupu. O le me ingo i le tua. Awa sua mali e ngisi o kako. Alufa ia kako o le me la le ua kupu. Wakako feka ngofi au mai me ingo i le tua. Ai fai ma me fia i e kako. Au le mafuanga la nga le onga au inga mai e le li i lo nga lo pele ko kasi. Praise God. Kwa kiu kilo le e kukongo kako mafukanga. Ole ola luka ngaka e ola mole tua. Ele o se me fai ngofie. Ele fai ngofie. Ai kelo la tala ya toe. Accordingly le upu por fe kalainga Yesu ke riso. Ole me fai kaya ke oi ma. Ele se me fai kaya le tua. O lenga fai kaya ka ua. Langa le mafofau e ka ua ngau ka ua le mafofau ai. Mea ngā ling whainka ia ka ua. Le whai mai ka kou whai mai se whainga kā kele. Whai langa le ke lenga whainka, langa o oele ke mawhauwhau ia. E kele o mawhauwhau o le mea o le tua e makaukia le tua. O le tua e mawhainga suia lo o langa. O le tua e mawhainga ve seinga mea mai a ke oi. Ka alofa ia ka kou. Ai onga le mea ua kupu ia ka kou. E pa sese i runga ngā. E wha lafi e kua mo le lasi o lo loko i mea whapenga. Lai aki le anga e fia mulmuli e aki nganga i loa. Ala ke i loa. Ka alofa ia ka koua. Nai koe ki kiro la ia ni kongo le loko. Le lau fisi le kunge ia ki oe. E kanchole le ekalesia. Pe kanchole le whaiwhi au le ekalesia. Pe kanchole le tua le ekalesia. Praise God. O le mela le o le kupunge al kokele se turo. Whamani mga kor kokele. O le ekalesia wha alongo i le whaiwhi au. A whape whaia ko le kalesia e whaalongo le whaiwhi au iai, ia lako. Longa winga wake e ngā ako a le tua mai i le aka lea. Wa ese le tua mai. E leo iei le tua i e kongu. Wai, langa wa no longa koe whai me whaalongo le lafu mamoe i leo mamoe. Au leo mamoe e iei leo mamoe sisili e whaalongo anga iai. Praise the Almighty God. Mkau kia la nga. Le ngaka la ilea. A whape kako ke whaifo o le leo mamoe e whaalongo anga iai le e kalesia. Wa fa mal leo mamo wa ya ke enga leo mamo si longa winga la wa control ako ale authority o ya ke wa abuse le authority ale tu na nga maka ukia kele abuse le authority dan ko nga mai le tu e fa pega nga ba ai le la fu mamo ya le li e akangia ba enga wa ke enga ese le tu ma le akale ai afa pe fa mai o le tu ale controllinga o le maka ukia la nga o Lala me lenka ko le uska e pe afa pe o le tue controllinga le kalesi. Praise the Almighty God. Langa i whengo fianka ko karinga le whafisidi. O le tue controllinga le kalesi a whamon Whengo fia alfisidi. Lala me lenga le uska e lar kele o bafukanga markel mare e kalesi. Lala me lenga le uska e le tua. Praise the Lord. Alfa afuka ile lo tato wa tua. Ele ka me whapea mai le upo Yesu ke riso whambai. O se kalofa. Kalofa la ukusi upu ma la ufasayo. Le ngaka le ngā e uma ngā koe sau ya la fo. Sau le o nga ale apostolo Paulo ma whape ngā o ngā au kui ngā mai. Whakawa I mo leo mamoi. Ele me au ngā au sia ka ngaka. Ngā rua inga o le ngā rua ngā le tua. Le ngaka fo le ngā e whape ngā koe kalangoa mai. Ele apostolo la nge o Peteru.
ile ngalua inga fo ia ele leo ma moi o longa faiva i ko kongo le va inga le lafu ma moi le tua ele se mal makaukia wa ilanga ka ko ki ko fo i mai il fe kala inga Yesu le ngala kala ngoa i mapete o ingala ya kangia mai ai le ai o le kalesia control le li fa male o pole linga fa ko ya pete ki alo fa ya ki male o pete ai Yesu ki alo fa ya ki fa male o pole li fa fanga ya ma moi al makau ki ala le fa Britania o le fa Britania nga sa winga mai feed my lambs kusa aka o mai o lambs mo ka mai ma moi fa fanga yang ka mai ma moi nga le e ko mua ele li fa penga le kai me kofu mai ele ma moi ir kai me folo fo ko afanga o mai ele ma moi kausi lo ngai ku fa le nga fanga o fo winga fa le nga kausi me kai mi nga o male ko fesili yo Yesu pete ki alo fa ya ki pete Yesu se o ki alo fa ya ki o Yesu ale o po Yesu mo fa ba ai la fu ma moi tend to my sheep o ye o le la fu ma moi o le li o le la fu ma moi o ile fa ko winga ile li fa ko winga ile li le ma moi por ka ngaka le la ngo foi ba ai le la fu ma moi ngo mo le ko fesili le li pete e te alo fa ya tia Jesus é FCC show meia que o ale o leva o fe ko quero foi aqui hoje e eu quero foi aqui hoje eu vou bala ir o lele ya fa fanga ya mamui ka ki aquele e aí lá o ngole ka ki e com i langa le ka ngo mai le ku fa le fa elengi va le lofa e se ale lofa fa le tua e se le lofa fa le wo le fam kalainga i le kule ya le winga yo fam kalanga o nga le kala ngo ale upsa boy ya le kala ngo me o le lofa ya ko kala ngo ale au skola ko kala ngo ale au o nga kuspa ia se kurope ko fo i nga elengi o le ka ki ala i ko nga elengi bombo le akapela kala ngo po le lofa fa le tu ma le fileo le lofa fa le wo o ngala le kala ngo ai nga i le kule pat o le winga yo from kalanga e ko sau o ai e fa penga kan cholinga praise God ke le fola o pinge fa ba we fa penga nga kangia mai o le li o le ekalesia o ye pule le ekalesia a foi la o yo fa va le ekalesia lo winga o ye foi o le o le ekalesia le mo ma winga ye le o pole li praise the almighty God au ni shokako au ni sho ekalesia ele o fa va ya Yesu Nisho e kalesia. Ele o controllinga Yesu. O controllinga ele tua. No. Le control like ngaka. Le control like foi fiel. Arka wala le ya te tato. Praise the almighty God. Majority la ke lo loko ka ngolo la loko faulainga. Le ke lo loko faulainga le melo we le kai bilingi. E ka ngarki nga lo loko. Ka nga foi a pule arka nga kai la nga ye comment se fai. It's your own opinion vanele alanga le fa so sa ole upo le tua me fa pula inga yele li ima me ole o le olanga o kako kele la ngi so lo ku fa ola inga mka ki kele mo mo fa polonga kanga ka o me lo wa yai ale wa kako mal malama umma kanga ka fa ola inga lo mal malama lo ku fa ola inga o ke biso Yesu fa vai o le kalesia mal malama kanga ka fa ola inga o Yesu ke biso le a o le kalesia mal malama kanga ka fa ola inga po lo ku fa ola inga ele ai o le tua e fa penga un controllinga ai fa le longa bon me le uska i le tua praise the almighty God ele fa pela lo fa se ai mai po fa sankau ya no awanga fona le upo le tua langa me ka ukia kele le upo le tua ma fo fa o kako fa me kako o le tua controllinga a le operating ai kako le ai o kako le nga luinga o kako le e pule mau kuku ai ele ole tua la controlling o ka ko e controlling se va o ka ele makaukia kele fa kai nga a fa mai le upole to makaukia la le me langa ka ko fo i mai ya o nga ku spaya ka ko fo i mai ya i me ole fa pe nga o nga fa ku langa mai le upole tua a lai pi o pa ngi sho ka ko praise the almighty God o le winga la ka ko amba ka me mai mo sa nga kupe ma me ka kupe aka ki kilo ngai lai me ka kupe o sili
Langa ia se fesili fa penga nga fa ko ai mai ngaka fa mai la ia fa fesili pe kanga yang isa ini nga kupe fai a o fo ila ko nga sa nga kupe fa penga nga fai e ka ko pe fa kanga isa ini nga kupe fai lo ke kala ngola i lo ku fa o lainga ka ki ia mo mainline churches ka ki ia mo me cults ka kia ia lisi vaenga lai o ele kan kongu ya Yesu Keriso. Ka kia ia lisi vaenga lai o le vanga la ko ke enga le ngang pa i o le tua. Alo ke kalango ya ke o ka nga ka o le wa fa nga fo winga i la le ngang. O lo kalango ya ke o ka nga ka le ke claiming ga control le ngang pa i o le tua. O ila le si i mai le o po le tua ma ko fola ku ya ke o. Praise the Almighty God. Fanga le e ka o reach out ku fo e ka ro fo ya ka ko Kawa kele man malama ka ko sa bola tulu pele yo nga baenga ge. Lela ko fa mga ko ku ya ke oi. Ele mo fai un ka ua o le mashima mal malama. Pe ali ye ke riso Yesu i lo wolanga. Le mo fai un fa mo o la kali mala fingi o le tua. Pe ali ye Yesu i lo wolanga. Le mo fai ngai fa mai wa e saufanga i le malo le tua. Pe ali ye Yesu ke riso i lo wolanga. Ele mo fai ele o nga kasi male upo le tua e o fo ila ya ka ko ka nga ka fale kusa peke le loku kusa peke kalo kusa peke nga pongi kusa po nga yelo kofi ko kongo loku ele fanga fo winga ila le nga ele se avango o ile malo le tua that is biblical kusa male upo le tua e ngi so foi fe o se kulo o ma ko fo i mai ilka ko ka upo e ngi so foi fe o fa o nga la ko foi ka winga ku spaya fai ka merke nge se ka ko faringa ele o mal malama ya le mela ka ma fai prove langa point o le proving o langa point e ma fai ngonga ia fai ka winga ku spaya o malele e alu fa ka vanga o se upu o nga lu inga ele nganga o le tua inga ia mal malama i me o le kuskusi e kongu ele mal malama ngi so foi fe la wa mal malama ai musu e ko e ka ai se langa wa fia ka usanga o fa penga nga muli ka ia o nga se ka lo fa ia ka ko nga kia la ia le upu mongi e fa penga ko fola ko ilunga ngisi fai kau nga lu nga ngole tua ke ia pasa na mo ilu moleli pa ma le liu e se mai i loku ai alu e su ele loku e olai praise the Almighty God or ka wala nga ai ko reach out ku ya ke oi asia langa o ngisho ma ko sa nga o sa nga fa mo mole o sa nga loku nga ka lo fa ya ka ko le ai ma se ola fa le nga mo wai le ma se mal malama ele ngofo se foi fe au fo me ke o kalia Yesu Keriso le ma se mea pa wale me nga fo me ke o ke kausi sakala me kai fiku sakala me ka le kale si e mulmuli ai ka lo fa ya ka ko au sakala me ka pe o langa terminal langa upu sacraments me ngi ya o sakala me ka le upu le fa nga inga yo le nganga le kinga ya le au fia ka kala ko fo e mala u fa o la inga upu o sakala me ka au sakala me ka le fa nga le u va nga le ai fiku la sakala me ka kausi mai nga a maka ma pap ki songa se yo o le kai me fa ma va nga mulmuli ya o le oti ya ese o mai si va nga i kongi ya e au sia me ia fiku i lo o langa le ke o la ilunga funga ile o e o nga ka le o ka winga yo Chava penga. Ya o kambala nga. Ya fasa kala meka nga kai. O kambola. Eu kamba foi no pap kema nga ka o pap kema. Fa kurkulu foi o ngai vai yang so o lola ia le mar kamba nga o le komingio ko fio mar ko filimasio. Yang o melele fa poi ponga la ko malis kamba le mulmuli mai ko yo. Karo fa ya ka ko. La sa ia yo. Ma le fia kausanga nga iai o, le aia ma se fai fe aua se kasi, po se kangaka ilunga le leadership, por kai ka ingai o, kangaka e whapenga nga fai kauinga le upo le tua, le aia ma se kangaka se koa kasi, e sau fai mea ka ika kalia ke riso Yesu e ave marima whaola, e o ia o nga ia o nga loku, o nga loku. Nga onga le onga le loku le mai malama ngisho o ko mea wa onga mai ai kai minga fa fa ile mai ele o langa mai ai kai minga sa o le prima one se yo o lunga senga sfuma lua au le onga loku nga onga ai le yai ma se kasia se fai fe au o se fai a onga o ai se kanga ka o la ile ko finga ko kongo le loku se fai mai ka ika e ka lia ke riso Yesu o i o le au wala ile malo o le tua se fa u ka ia
le mase mea ngale paua ngale me fa me kaika kausi sa kala me ka nge fiku ma o ka winga ka loko ka kalo ia ma fa penga ke mulmuri ka ila I ka kalo ia ke fa longo ngai ol pikole mal pikole ke mulmuli mai I mulmuli o mai ngale aka e se aka nga kala ka pua ia kalo fa ia ka ko praise the almighty God ale longa sa bola tulu pele le ka waso fa le nga le yo ale mal mala mai la ko la inunga yo ko kele la ngisho la ko sa ko kongu I la wala be inga ile tuola ko langa la fa o inga isi be ia le ia o le memo kau kia la le se o ku fa mkalkala la kiki ko ngai o nga ba inga nga ola ia le kai misa fa penga nga fa sa nga e ma se kasi o kanga ka le ainga au kanga ka le ainga ma lo si e ko ngi ka po inga le o la nga upu la nga fa mai kia nga makala nga fa mai kia o rua sa rua I le kala ngo ia o la refer ia o mo ko rua o rua le sa rua I ngo feo la mai ku I ma fa penganga o ka winga o rua I me I o la me mo ko yo ngalo o le upula le o la lafo mo le mo ki ngola upu la nga o kele I loa I le tu I ku I o kele I loa o ma kwale I loa ia o le tu I ku I nga ki nga I lo ngaloko il me nga nga ko li liu bai la ia le o ia ma fa pe mai la nga upu ia kia la le winga ro kala lo ia ke le lo le ku ia ke lo le tu yo ia o nga o ke le lo le tu I ai fa fe kai le tu le wo lo ai le tu praise the almighty God o ka ua nga sa mo le tu pele nga ko ki kilo la ia le ku la a faila se ku lo fa le ka ko ki kilo lo loko I le kou fa le nganga I le ola fa le nganga ka ika ko kele o la kou le ko ola makua fa se inga lo ka nganga ai o ka ngaka o ainga le lo roku ai le ngaka nga o ka ngaka pele ya ka ika le lo roku ai ai ko ki kilo la ia le ele ka fa fango o le ola ia ai ao o le kai me oki e ka ngaka pe maliu o le ka ngaka sekulo fa ka oko mai le pusa I le kai me la fai e ko saunginga ka ngaka lea fai le family service ma fai le saunginga mulmuli o upua I e la foi fa ba fa ngai ainga wa amia e le tua wa fa manga vainga I le tua wa fa penga nga wa vala au mai le tua I longa kali pe vala au mai le tua I longa finge e aluaku bunch of lies pepelo upu ia foi se au I o le fai makua pepelo kaika kwa kalikongo ia a pesole pa ngal ngal ka mafale ngal kikilo fa pesole o le tua makua lofa ngia tua al mela le confusion ma fo kaika o yo le fa ye ka ika la mi o valea a ka lu le loko fa ma ngalo le tua la kangsala ko sa le o ka ika ko ya mi o valea ko ya lu la ye le ko fa ma ngalo le tua kangsala ko sa amon mo le yo se o la fa ngau fo winga ya ke viso Yesu ka lo fa ya ka ko praise the almighty God al mela ngau fa se ngal ko ke lo ka ko nga ko le lo ya la ye le nga ko saura ye le fa ka le o poledi e au ele o pole tua e ka ua fanga ngor ko sa ka ua e au ngoa ma fea ngai ngā le tua e au ngoa ma le tua I le olanga ngā fanga au me whaka karioki ka rofa ia ka koua an makau kia la le a whaila o le tua alofa o le tua ingo ile angasala a whaila o le angasala me le whaiu ka rofa ia ka kou ele o kusa o loko ka kou mai le angasala aisia langa la e ka kou ke oki ile angasala e o ia langa ola kingo ala e oki le nganga wai ele o ia Yesu ke viso kongo le olanga ar ka wala le mela nga le ngo fa ya ko ya ke o se kai mi wa ko nga ya o ke le kala ngo I ko yo mainland churches ma cults like o ma isi kama like ko yo kan ngo ya or ka fa o lai langa that's the reality of our spiritual life ele fa pe ke le loko nga fa maila ia le wa e o la fa le nganga langa ye isi o nga makau kia kele le fa ia le o va nga ia ai le aleko vai mo le aleko o ko le o ka ko nga le makau kia kele e me fa pe nga fa ngo fo ye ko ngo e ka o le ave le eukaristia
Ngasi ila ia le ilunga aifo ia kanga kame wa manifesta Yesu ke riso kongole aleko. Ole aleko la le abaku ya ke o ke faola ingai. Ele ngi me fa pe nga fa mon mole. A e fie faola inga. Ole faola inga o kako. Ole salmo mongi lu mole tua. Salmo mongi lu mole tua. Ma fa pe nga bala au ya ke riso Yesu. E ke fa ko mai kan kongu ya ke ia. Receive oi alanga ele ila basi swa fa ila lo langi e au mai el faol kanga ya ke kako. A oie kai ia kako il salmo e kai ele anga malu o le tua kai inga ele tua i kako inga ia salmo kako a fina ngalo fo inga o le tua inga ia salmo mongi kako ma mai inga ia lo le leila nga upo mongi. Praise the Almighty God. Al fa kai inga ta to tua a fai e fau la fa longo i mengi o ka ngakalo ka ngo kwai like ele lo ai all podium ngau Yesu ke risoa e fai un fasa lo ko inga oi a fai o like polonga yo fa ku ulur kele o me lo mafofau like ngefu ya yo praise the Almighty God e ta wa ya te ta ton fsili awa ya ki ka ko fa kangal bal malamo le tua inga Yesu ia ile pauliu ngio ka ko makamu ka ko loko mo ka ko wala o lai set free ka ko weleli. Praise the Almighty God. Nga fa pe ngala ia lea saula ilo ka ko receive le manguia le mai le tua ese mal maka ngo fie pa ngel ke me pula yo maka fa le nganga ese mal maka ngo fie ilo walu ile tua le ke alu mar sa loko ile tua. Praise God. Ele fa pe ka o piamo ele fa pe ke pese lunga le au foi pese ele fa pe wa ba nga yo lo si fonga ke pese o fa kalap nga fa mai ela ia le o le me alo fa nga mai le tua e ko albo ele vi inga ile tua le ele ngi me fa pe nga ele vi ia le tua ila o me nga fa o ngai vi ia ia oi mar ko ainga kau ka ua ia oi kau ka ua ko ainga au se o pe fa me vi ia ile tua ele vi ia ile tua ila ka lengi ka lo fa ia ka ko ua ngal pau me ngai mo ila ka lengi nga su ila kupu la kupe ia mai fa fi ki apolo ai se la ngale ke pese o fa kala ai se la ngale ke pese ke fa fi la lang awa upunga ke fa onga o upu la lang la ko nga musika nga ke fa onga musika la lang Aure ka lengi e whamungu ia i le tua ia ke oe. Ai manga ola inga ia vi ia le tua i lau ka lengi. Repent i lumo le tua. Ma sa we o follow ola ia Yesu ke riso. Ma bai lau ka lengi ke vivi ia i le tua. Nga vi ia la ia leo le tua ka lengi nga ia fua ia ke oe. Praise the Almighty God. Ka rofa ia ka kou. Ai ka koe o mai i le kule ala nga le ka ngoi kongo le au vai. Nga ia kongo i le whaur kanga. Ore mea la leo a kupu. Kongo le whaur kanga. Nga kufisini la ia lea. Ma losi mo suwe nga kupe o le fai ai. Le lau ka whea kunge ia ke oe. Praise God. Langa le whapsili nga whapenga o nga whako ai mai. Ile nga lua inga fo i le tūle a whawhela mo sa ili nga kupe. O le sa ili nga selengi. Le la whaman malamai nga ku le tūle. O le sa ili nga selengi e whapenga o nga mawhai o nga wsosoangi e nga kongo nga lua nga le tua. Praise the Almighty God. Ile mea ile lafo ile kule ase kulo wa ase fai kau kwar ka mai comment le wo so mai o mai uso e kele o man malama fo I mea ise me kasi wa e ma wo se man malama anga ma se mea sa fa fai lele mai ai lo wolanga kalia male loko maulalo ai awa ke koe fai I mea sa ka ko wa o mai ai lo wolanga ka lo fai ka ko peila o fai ko sika imbi o fango e pule a o e lo comment feel free o e lo comment fai but o le winga o fam kalanga le o fai ku se kulo wa o tama ile kule alanga ka ua kele o ele I fa fai le o la fa le nga wa winga la nga ile fa nga fo winga ile wa nga ele se meka o se fai lele o le olanga fale anga o le meka o le fai lele o le ola fale anga o le koe fanga fo winga le ya ke riso Yesu o le tu e fai lele inga le ola fale anga o ngaka me ngaka o le ola fale anga ai le se me fo lele ka o se ola fale anga e ka wanga o lo walu ile loku ala ke ka waso fale anga ka lo fa ya ka ko wa praise the Almighty God ele fa pela o ka ko o ya o nga kuspaia fai ka kuspaia fai lau kakalo mai alu le loku ngai fa pela ia le wai ola fa le anga le ai o le me ka o le fa fai le fa le anga ua fanga fo winga ya ke riso Yesu praise the Almighty God
Kalofa ia ka koua. Le winga ala from kalanga. Langa yer kanga ka fi challenge yer kanga ka fi debate le upole tua o ese mbalo fi le kunga ya alfa fka ila le tua langa kalanga wale upole li pat ele mai mau ila lo kai mi le kula langa sia ka ua kele le pupulo ka ko maka fale nganga ele se senga markanga ka fole le fa nga umarikingo ele mafainga e fai mai e fa fai lele lo wolanga pe ele fa nga ka ua kele ele se me fa ele e kele i or kai mi ese mai o man manga volukinga langa lo winga ngale upol fa failele wa kausi oe ngai makuala ia lea o en kausi oe o makua. Praise the Almighty God. E fa penga folo ngai ku fa le nganga e ka ua fa nga o le nganga o ka ko nga ka winga la ia lea o melanga ka or ko fa failele o le ola fa le nganga praise the Lord fa malu lu to ya che o tama vi ele tua vi ele li al winga fa mkalanga ya nga fa nga fo winga inga ia fa penga nga ma fa yo nga fa failele le ola fa le nganga o ngaka ya o se upu foi le kauanga le loku le or kambalanga e uyanga ola ala yoki asia ya u ele fe kalenga Yesu ke biso why ele ya Yesu ile olanga ka ua kele via le tua ala winga fam kalanga pe ngo fa yaku ele os fai the truth I hurts praise the Almighty God or the truth I hurt the truth. Praise the Lord. Ar ka wala la. Wai langa ile ka ua me sisi ya ke ka ko. Le la ko fa man mala manga ku le kula. Pe no fa ya tu male fia ka usanga ngaloku wai. Le aya ma se fa fe au se kasi. Le aya ma se ka le loku le sa u loku e momua. Al mkau kia le. E se le loku e sabo. A sa uni sira e se foi li si loku ngaloku wai. O ngale loku le ale ai ngolo ko lua ale mem ka ukia la e o foi la foi fe au ko ngol ngaloku le ai ama se kasi nga foi me ka wa lo fa nga fo winga ila le nga ka wa lo surrender ya Yesu ke riso le ma se me o le tua nga sa ili mai ka I ka mo fa pe nga nga au winga mai le tua ka nga ka sa we ka o bel fe au ka sa we ka o bel fe au ka ke lo se foi fe au ka nga ko le nga lua ye le nga nga o le tua Sawe ka umai ai le ka ua kelo whanga fo winga o le ola o ka ngaka ia Yesu ke riso. Praise the Lord. Ka ua kele sa moa le tunu pele Ni ele li. O le mela le kele o ngā fie le tatou me ta o le mapulotu. Mela le kele ngā fie ka ko o le ka waso fale nganga le ke pola pui pui lau loko. Le ke kango fusi lau loko mai upe mai ka upe lau loko. Ka lo fa ia ka ko kele sa lau loko il malo le tua. Kasi ala wala ke sao el malo le tua nga ke riso Yesu pule o pe kele fia ai patu pe o fa ku ya ke o ko mua kwai sorry to pop your papo sorry ko break up ya ke o le news sorry le disappointer yo o le kule pare wa come down le kule ke lo atama te tulo wa ma so se kasi o ma wol fa salonga ngi ele o ko yesi al fanga o lo volanga wai langa le wa fa longo le upunga le tua peke fia peke le fia o le whainga kāla lea ele ko yesi alfanga o le olanga oi praise the Almighty God ia le tua ka ko me mai I le kula ale winga la fam kalanga ka ko kopi ama mai le makaukia kelo o le melo so nga kupe o so nga kupe la ba ia ele fa pe o fa ya kula o me fa sa pe o le kai mi fa le e mo mia o ko le kule fa yo sa I nga kupe but o le mea e o nga kilo ia ka ko ele fa pe spend ai kai mi o ka ko I lunga ngai ma kele so nga kupe ai le o ka winga lo la fa le nga praise the Almighty God ai sau foi la mo me ka o se o sa I nga kupe inga ia so angi ai le akinga inga fo ia o le ngaluenga ele ngi me ka o kempo le foi e ko ele ngi pinko e foi ngi nga kupe ele ngi lulu e foi ngi nga kupe o le kale sianga le li ele ngi me ka o kempo le foi e ko ai afa pe ma fo fa o foi nga kupe ale mafkanga po le kale sia ela ka mo fo foi chapa ele ka mo kili par muspepa o mea ia leke ilo la singa ia ilo wafu o mea nge leke ilo la ko ke mau popo mai ko ke kalango ma ko e se kuloa so alo pule ngai le lo fo le tua ala singa ilo wafu o la earn oi you earn
ia mele ngau singa le ka mafkanga nga vakula ia le o e sao la ka mafkanga le ia sima ia ku pei ele langi me pio paka ko fo ia ai afa pea e saua mai le asusa e kau le asusa ngale paua le ko me o le fai nga o sa iringa ngol fai nga sapa ko me le fai ai le se kai me o spending o le opo le tua o lai fai ele o malmalama o lo ola fa le nganga elo la ko sile pe ka kia langa ua alu lo mafofau ua alu ai malo kai mi nga a ua le spend lo kai mi le opo le tua le mea o nga o ka winga ele a fai nga pe fa pe fa le pe kai lua va yasu ia ngau sing kai mia kasi ese sko ngai pu lima ia ile kalesia ko e nga include ma pasta i kongi ia fa pengala ia le faile nga senga ka mafkanga fale sa pasui se kulo o ame ku kongor sapa pe faile sa pasui o kale ia ole a fai or sala ki pakeka ia kama ole ki piala fa spovi kipil pakeka kipil yang se kulo ala pe peselvi ngole tu pa ko e nga fa so le upoleli aki le nga pio ren mafkanga o ko inga ye sole ren ko mafkanga fa kasi male tu pe a foi la le ka lua vai aso ia ole ala se senge apa e maua mai e me o fa penga nga ko fa ka winga ia maua se so songi ko vi ia le tu praise the almighty God ai le ko nga me foi la le se kuro nei ele ma fa le faile sapa nga baila ile nga ngese lau ka la fa ka wembe faile sapa a ola le kembe ke ka ngoi kili kele le angal fa ngor sapa sui le angal fa ngol le sala pakeka le angal fa ngol me ai ia ku ia le angal fa ngol me ai ala ke ka ngo saul fa ka unka luas fuka la sapa la wa makanga e alu fa so e kupe lo la wa se sele motive le nga e fa ia wa fi manga o kele profit ke ba wa mai a wa le angal fa ngol nga fisili la ia le o vi ia la le tu kele me o le o la fa le anga ngoi ko le anga ia la me anga fa ka lo fa ia ka ko o ile ka wer sal mo ilu mo le tu praise the almighty God ai ka wa kele sa bo la tu pele ka wa kele lo ngai kula e o fo la lo ngai ingo se me o fo se karat seo fa se karat seo ia ma wa ile ku awa ke fa ka wa nga winga ka ngaka awa ko ke o ka ma fai o angi me o ma ko kongo ko fale se kulo ko kongo ko fale a fai wa ova ya wa kele mo me o fo a fo i kongo le fale o a fai o se lau ai o le ase me a make sure o me le ke o me ye sel fa ka o me ala ke fai ya mo le olioni le luinga fa makalanga pe sa walanga o kala me le ma wai fa fe kai ile tua kala ai le me fo ile e sa we kala ai la ke komu moi nga ko fisili o fi le mo kwa le di ya le tu nga me ka lo fa ya ka ko wa praise the almighty God o le winga la ngal fam kala nga o fo ile pe a kilivan muspepa man kwa o me ia le ngalu inga ngalu nga yele e kalesia la spend yele o kaimi ka wa kele nga fa pe nga inga ku fala yele muspepa ar kelo me ese mal makangofi pe ha o nga lulu fa kasi ele ia le mafkanga fai mal fia fai mal loli ke lo amang wia lo loko se ku sale pe nga o ele ke mamo e ke alo ku fangu spepa e ke fai o ngolea fa fikai le tu morse lengi o le support ai fo nga luenga le tu ale earn le menga you are earning it praise the almighty God al makau kia la le mea ai el mafkanga sa fa pe nga o ia o mela le sa fa yo le muspepa la sa kilipa muspepa ke lo la menga o ka winga ia o le kilipa ngol muspepa le o le kula mankualanga e se kilipa ngol pepa ngiusila e se for kilipa ngol pepa ngi auskaria o ngi auskaria o ke la ngonga pe ko ki ku kusa ma amerika mo isia ku ngule yo kama foile le ngale alu ka vale ai lele mai fa pe fa fo Nelle ma asa palasia ilo ma fale lel ele ku ngi pusomeli ngisila e ku le pusomeli e ke sa vali ala le pusomeli ma ku pusomeli le pusomeli ma le pusomeli ya alu ngal fam kalanga o le mele nga o ka winga ya o eleli so se pusomeli e ku o le muspepa ku kongu o le fale nga ka kalo nga ya tama ia au ia ila faurkanga tama ia au ia ila faurkanga tama ia au ia ila faurkanga ai ai ngi o kanga kai kong I vi ia le tua se vai e se embarcar e o fa nga se sei go ka mafkanga
le ke kango e fai ma fa penga nga fai so se kai me fai ka kalo lungo me ai nge fa mama inga toto Yesu al kamala nga fa pe o iska ka kausa mi lor fa mole nga lu e lo fio so wina le mano lo toto so wina le mano lo toto so me la nga ka o le ola fa le nga le ke ma nga fa o le tua le kaula ye lu ma fa o ame umale ke fo ye make sure ye vi ia le tua praise the almighty God e se malonga ka wa sa bola tu pili vi ia le li why na ke loa e mo mua le tua me le ka ko ke fo nga saula ia le kula pe ngo fo yaku o fo a pa o ke me fo le ka wash yes ai a fai ala le kula e fa maongi lo kiu ke ngai fai ele fa pe fai lo ka wash ai ke furu ka vale pe pelo langa ele ovi ele tu al ko me ngai fai e si le pe ka kia al ko ela le ma fuka ma fa pe ngaunga al ma ka kia la i o isi o me ka ko fa o lainga pe o e poko i me fa pe ngi praise God la le kula o le fa nga o pese fa le nganga ki pese fa le nganga pese fa o lainga au le kele la o isi o me ka ke vai se kuloa o pese la langi ka ai ka ke fisi ai ka kilo ngo ka fa o lainga ka lo fa ya ka ko e ke manga o draw mai le attention o lo langi ya ke oi e sawenga ya fa ka o me ge o e ka fa o lainga ka lo fa ya ka ko ke lo ka le e si le pe ka kia ai sia langa ile o vi ile tu ko me o ngai fai fa ile o vi ile tu si di pe ka kia fai fo yo ngai ke le lo kai mi o alu i lunga ile o lai o e la o ka winga lo la fa le nga si di pe ka kia ta lo fa ya ka ko praise the almighty God ai fesili mai lola ya kia ai fa fela ko ministry o failan ko su nga kupe ele o fayengi ma ko su nga kupe o le mela le o le o ka winga pe o ka winga le fai manga o sa boa e fai se la ko se kuro se la ko sa pai fai make sure iga ia fa penga nga fai mo vi ingo le tua ai langa ile spend se ke mia ka ko e fa penga nga ma kele ya su nga kupe langa ile spend se ma ko kai mi le kunga ele so nga spend ma so nga fa alu vale ele kai mi lunga nga why langa ka ua le o ka winga mo le ola ka nga inga ia fa penga nga ola fa le nga vi ia le tua ia ma wa o lo ola fa le nga mai bar malama ila o me o life ai ola ke me nga lu inga mo vi ingo le tua praise the almighty God ka ua kele praise the Lord na ko ki kilo la ia le ku o me la nga pe fai na ki ai fai mai lo le ke o le pinko ka ua kele la lo salmo i lu mo le tua o e ka fa o la pe fai lo la le pinko nga ki kilo nga ia fa pe o pongesi ka ua kele lo salmo fai o le loto ka ua lo salmo i lu mo le tua wai la nga le kempo ko le ai ngol fa tua o me ka le tua le kempo fa mo le praise the almighty God ka lo fa ya ka ko e o fo ala ka ma fo ala le mo liki o fongi o liki o fongi ele so wa fu alu ya ka lo fa ya ka ko ai fa le longa bo mo escupenga ya praise God fa mala o pa la poskolo paulo o mala o pa fai ngalue o lima e ngalue si singa ya lo wafu ya e lo earn me nga ka lo fa ya ka ko e ngalue inga moi le vi ingo le tua ya ko kele ala wa skupela ya aishi wale mal makiva ile aishi ai uma fa fa le o poleli fa ba e siri le nga ke fo inga ilo le nga ke kali inga passe se le o pole tua e fa le longa bomba la skupela ya kalo fa ya ka go get right with God praise the almighty God nga ola fa mo moela ia le skupe pese I wa oso le awala vate awala fa fa ngofie o mela ia o nga lulu nga ye ka ko inga ia fa penga nga au sia ye ka ko so wa fa pela la nga lu inga ile kule vi ia le tua ai fa ye ma kele ye le kai mi spending o so nga kupe e sili pe ka kia praise God sili pe la fo I fa fo sili e pe fa ku ke lo ka o fika ko so nga kupe ye fa wa kele ka ko kai mi wa lu so nga kupe ka lo fa ya ka ko ke lo ma ka kia lo me langa le mele wo kupunge ya ko kele wo ma kele ya so nga kupe so kupe ba na so nga fua e kau ili sia so fua le nga kala ile nga o fo le ko kongo le loku kele o mau me a fai kongo lo e fai o le anu le kai mi so nga kupe ko e alu le kai mi fa penga nga
Le kele o mau mea fai. Le o ngā kupe. Mo so e ngā kupe. Po au ngā kupe o lai fai kongo loku. Ai a maka mea rike ni ke kofo e kongo loku. Ke loa isi loku ula wai rike miringei. E ke kofo koe kuele ATM i. Wai ATM. Ngai koe ki kilo la ia le mai koe vavai. Mai koe fisili i le tua. Tama. O se mea e kau oel mele o kuole ATM i. E se i o le kau mea ka ika. E le ese alofanga o ka ika e whapenga. O se i mai e le kupe mai kongo i. Ka alofa ia ka kousun. Al mea whaale le luinga i o whamkalanga. Ngā lula ia lo lo kai minga paunga me ko ngeki nga yelo mafufau nga me ka kupea. Ia e whaale longa bolea. Le mea le ka ki e fina nga lo le tua le mea o nga au sia mo bua i ka kou. Lau whai ako nge aska mai mea makau kia lea. Ai ki kilo nge hai loko whaola i ngā lai whafu. E iai lisi awali i ngā o ka ngaka fo i au. Whaife au ka ua fo i a. Kei loa le makau kia o le mea lea. A wako nge ki au kusi o ka ngaka. Fo ai. Sfuru ai. Lafo i lungo le skepu fo le ia mankua i langa. O ire ngofo i ka ngaka whafu skepu la ia le urungo o la ku mai pula. Le wherua i solo la le whaife au le ia. Le whaife au ka ua fo ia. Wherua i solo i le whaife au le malaunga. Ma whamalau ka ngaka i mea kau kupe. Nga umala ia lea. Ka wai kupe. So le i lewa e pa ol wha ili ia. So le ava aila i lero ka ngaka le ka mo i lungo kupe. Ka mo i whapea. So li lungo kupe. Whamai. Ale wala au i le tua. Fwa le whamai. Anoint. Ia anoint i lungo kupe ngei. Ele i lewa e kofu mai marisi whaife au la sa ngofo i lalo yo. Au lisi fo i whaife au kau. Whaife au whaolainga. Kofu mai marisi whaife au le i. Sau. Ole la mea la nganga whai. Sisipa i lungo kupe. Au ka ngaka whaolainga. Au ka ngaka ngei. E fio lolo fo e ale au whaolainga ka kusabua. Lai whalongo e mamuni i ka ngaka i. Ka alofa i a ka kou. Ai le ngare pau i o la wali i o le whai a mei. Whapea foi maisi a wali i re e u. Whale longa, sa moa le atunu pele. Au le upula le lafo e la kou. Whaife au i wafo. Money! Come to me now! Ka alofa i a ka kou. O le menga ke manga o e laku i a ke o e kaimini. Money. Get right with God. Praise the Almighty God. Ka aua ke le sa moa le atunu pele. Lea lau solo mai whawha mai mele le wa afia i angi sio lau whaolainga. Whale longa. Ngā umala ia lenga e laku rei kongo loku. Ngofo rei kongo loku ka ua leo ka koutun ino ka kou whalongo. Ngā ngofo la ia le ngā. Ngā wa aila il makau kia mo meo sue ngā kupe whale longa le whai e kongo ngā. O maor sifuruai. Aola ia leo sifuruai. A la unga mai fo il maka o por sifuruai. E makua ku i pala o sifuruai. Umala ia lea koe whame koe ao le kaulanga loko malie. Koe ao foila ia lea. A whaila e rua loko e whai. E wha rua fwoi ngā orisi furuai. Ai e se fwoi soe ngā kupe e whai aso le whai aso. Ai uma e ngā lea ke ngofo o le ho lai rente o ko lai whai e riko loko. Au a fia sifuru kausanga o e loko ia i ngā. Kelo soe ngā kupe. Kelo sifuruai. Kelo senge i e whai. Ai wha malau kupe whai ungar kausanga. Wa fia ese ka kou kupe ngā wai ai. Ia leo whai ngar tātou tupe le wai ai. E tolu sifuru wafe tātou tupe le wai ai. E fia aso le wai aso whamon. E fia wai aso ar kausanga. Ia whapopo. Lima sifuru rua wai aso ar kausanga. E fia fwoi aso ar wai aso. E fiku aso ar wai aso. Ia koe whapopo kunga. Ka rofa ia ka kou. O maenga. Alongi aso e whaiso e ngā kupe. Angai pāua ngā ar ka kou kupe o ngai ai. Ka lu sifuru wafe. Ia o isi mo sifuru kausanga. Ka lunga loloku. Ala ngofo e kongo le holo lai rent. O ma e ngā su e ofe e wo i ka kou kupe whamon. Ala e pulpul mo kuku o le fwoi fea. Ba wale ka wale fo wale fwoi fea. Au wha ka waila ngā whale moku. Ia le oi le e ka le sia ka alofa ia ka kou. Praise the Almighty God. Mea la ngā o le kupur kai mingi. Mai le sifuruai whamai. Mai le sifuruai. Ave o mai o le whai fea au le sifuruai. Ala ko ala le sifuruai e whaafe. E ngoko umba ia i ngā a o aso sa umba. Aso sa umma le ave le whaafe i o. Whaila ia le o senge i e la fo mai. O senge la i e le whai i. A mai la i e le kou i.
O mala ile faile masue nga kupe ia, o ma faisue nga kupe kinga, faisue nga kupe kama, faisue nga kupe la ukalvo. O ai le au nga salve senga la iki, wa fai foi le la ko sue nga kupe. Ia nga ko fisini le, o ia fa kupe o mangame. Ka ro fai ka ko al me muala le ya ki ka ko e au nga manga fanga foi o ka ko wola. Ale ka ko kilo yo ka ko wola fa le nga. Ma kwa makiva o ka ko wola fa le nga. Kwa makiva e ke kilo lo wola fa le nga. Alu waku se kulo wala le mea kongu wala nga afofola la ngisho maka opu ya ka ko ke fafsanga ai. Wa mangui alo loko. Lan me le nga mangui alo loko. La ngor sa loko nga kongu nga le manga ole tu e ke sa loko ai. Praise God. Le mangui a kongu nga le mo mi manga o mi ele tua. Inga ia fa pe ngao nga kalisa pai e ka o mangui nga. Praise the Almighty God. A o fo ila kai me ke ma fuka ko kongo se mafukanga. O lo ia ile sa loko nga mongi ele tua. Ele tuitinga o e pe yo si polonga. Fa mele o poleli. Ele ko fa polonga inga kanga ko le tua. Ele ko fa polonga inga. Fa polonga ile. Wala par polonga le sa polonga ka ko yo sa polonga ile ang sala. Sa polonga ka fisa wow le li o langi. Ale waka ko wo mai ko ngol faul kanga le melo ya ke viso Yesu. Ai fa le longa fori ko kamilo mo yo le li o langi. Ma ko si mai le o pole tua. Ko au mai ko fa polonga i fo ka ko ingisio me o la o se e ko nginga. Ka lo fa ya ka ko wa. Praise the Almighty God. Ya ka wala nga. Me ko wala nga le sa o lola yo so nga sunga ile wa. Aku ai mga pa. Nga la au ye le o pola poskolo polo polo pole li re ka ngo men ka o pe kolor ku se Filipi. Ya. La ngo mafu anga. Wa avel maka o por sa ka ulo fai mo la ko fili. Praise the Almighty God. Ka o kele. Me la le o iso ka ko ka ngol maka o por sa ka ulo ele mal malamai. Iso kako, akala ngoal ka wol loko ol faalu kangale tua ele mal malamai. Ngisho kako akala ngoal ngisho maka upu faale e fola inga ya mal malamai kako makwa akile inga nge furcha no kako. Pa wal mele wa o ka winga kako o kako wo il faale le tua kako vivi ile tua. Al maka kia la le mele o ka winga ngisho kako fa mai amo wolunga le vi inga sauna mamalu le tua ilano o le upunga le tua ngala fo ngai ol fenga inguai. Ai ke lola ukala ya ke oel ka ngakala wa fango fo winga ya ke riso Yesu. Ele o kai mi umolo wolanga. E yele mamanu le tua ya te oye. Why? O le mele ka understand ka ua. O le kingo oe mar kingo o le malu le fio ile nganga o le tua ko kongu. A faila ya fio le nganga o le tua ko kongu ya ka ua. Ele ngonga ka ua le mamanu le tua so se kaimi. E ke le vivinga fa kwa sauna le mamalu. Ole mamalu e fa kasi ma oi ile kaimi e ke sala mo i lumo le tua ma pipi oi a Yesu Keriso le kongeki langa ile right source. Praise the Almighty God. Ole makau kia la le ole mawalunga ole me ka ole ka le si a Yesu Keriso aisha o ia lea le mea kongwa le sanga kia mai le amkanga le kongwa o Yesu Keriso sanga kia mai le amkanga le sa fiula vaenga ia sa kuskusi ele vaenga ia na sa kalngoa mai ia kongei ai le faadia ya ke la ko ale wa faadia yo nga po e kakawai le wa reveal mai ya ke ka ko le la wa kanisa pai e ka ko o ngisi la ka ko e ke e fa longo ko nga me fa penga pisa ai le fa mai amo lunga vi nga sa una mama le to le ai sa mo le to pele. Sorry to pop your papo again, sorry to disappoint you le kulunga ka lo fa ya ka ko fa mai le opoleli o e mau o le malu e fio ile nga o le tua. Praise God. A fiola le tua ya ka ua fa mai e sini leo lo kongu ya ke o ma unga ilo leo lo kongo laulangi. Wai o le ka ua ve ka ua le li o le ola so skai. Praise God. Ka ua kele. E o al kai mi ngai le ka ke fa so ai e la ngonga longa mamalu. Le ia longa mamalu. Wai e fe o ai fa kasi malonga mamalu. Olo o ia o ia ile mene. Praise the Almighty God. Ka ua kele sa mola tunu pele. Praise the Lord. O ta wala le ya te tato. Sa ol me kongeki anga ye ka ko. Sa ol me pipi anga ye ka ko. Praise the Almighty God. Why? O me uma fa vai me uma ya ke riso Yesu. E o fo ia ko me nga fai nga sapa. Ia mau ki ngoa ia vi ia ile tua le nga lua ile nga pa ia o le tua. Praise the Lord. E o la kai e kipi ala fo spovi.
Hallelujah! Via la tua! Ya kipil vaspavi. Fesi pakeka. Praise the Almighty God. Karo faya ka kuwa. E o ari kai mera kipilang yangi. E pisilang yangi o maka. Ai vaku via leli. Solo fa pia maka kamo ele vai fufulu maka ko sau. Praise the Lord ko ya kipilang yangi. Ele ko nga me fale de sekulo wa. Ile ko nga au loku fo ile. Ngofo fai fe au yo. Vaku malangka mai laulau. O aku yai ma mo meu ko inga. Wa maki akongo. Fala poko i. Faela ko ngungaki. E ki nga mai ki nga ko ko ki nga mai marfa nga ko yo. Nga ngofola yele mo yo pe un shifi du mo yo. Karo faya ka ko pasta. Ka ki alo wipuki. Abe olo ngofo ku oilunga oi fai mafaka ka inga le lafu mamoe. Chau e fo e fa, chau e valur kalo, chau e fisi pakeka, kalo fa ya kako, ai lo ke wa ya lo manuali yo, ko inga, kalo fa ya kako, kelel me olo le so ele upo le tua, kelel me olo le fa ka le upo le li, kelel me ko kele fa so le upo le tua inga anga lingunga kima ko e me vale inga, ku ilunga mo ma yo anga yo. O mai so angi kinga, so angi le fa ngau, fai o ko ma fa ka inga ya ke la ko. Aisha, langa se me pe o fa o me o mai amaka me mai kongo ai. Praise the Almighty God. Kela no kale ki oi. E ngi so ka mai o mai kai mingi. E makwale lo afa se me ai. Ele lo kuka. Ka lo fa ya ka ko e ki foi mai o ka ka fauling. Salmo lu mo le tua. Praise the Almighty God. Why? Langa ka ua le au ngalo ya ka ko fa man. O le uru artina o lan tane o lo uru ke biso. A faila o ke riso le uro ka koka ma. E maka o kia ke lea. Le manguia le kafe me lungo. Kusa po le me ke le lo fai. Lord fa molmole. Sei fa pe ngā reveal me e ke a oe fa pe inga fisil pa ke ka fa molmole. Nau fa maila ia le o le tua ia te oe. Alwe va aido ko urua le fisinga o le pakeka. Inga alwe va aido ko urua le fisinga o le pakeka. O malanga e ke vara ko Lord fa molmole o le alfa inga o le sapisu. Fa maila ia le o le tua. Aru e so swangi lo ko rua e faali ko lo ko rua ya o fa ngor sapsu ka ro fa ya ka ko wa praise the Almighty God ka wa kere sa bola tulu pele ya o mela le ka ko ngal fia kausi o le marwori io kele me o le fanga ingo le ya mo ko nga me foilele maloanga ki nga lue maloanga ya lo mafanga ya fa manguia le tua ya ke o ko le ai pastor get right with God. Kau for salmo o ilu mo le tua. Oe, pasta e fai mawhakai ka inga I ko inga. Ao, man fisenga o ki a kongo mai ma wa kofi. Ko kongo ngā lue ngā le tua. Fai e oi mawhakai ka inga. Kau la mua oi me uma. A fai leo la o ko ka penga inga o le sapa o le awhai. Oe, amaka mea ia inga. Ele ngā so solo aku ia le mawhukanga I ngā I me fai ele sapa. Oe wale panga e ku ia inga. Oe wale vanga fisi pakeka ko iki umar kanga pakeka nga fisi le nga ka nga o man kipil fospo o angi me ka penga ka la mua oi me uma praise the Almighty God an ma ka kia nga o fa al sengo ki ako eu fe lava sa I fa solo ako me uma al ta ua na sa mo le tu no pele ko ke pa kaula I le kule mo me o so nga kupe al ma ka kia la le me la nga ko ku fisili nga I le kule o ai e controllinga le kalesia. O le lafu mamoe, leo mamoe, po le tua. A faila o le tua, faia mea uma ia vi ia le tua, makau kia la lepe a fai o le tua la ea, e controllinga uma mea uma. Langa a control le tua mea uma, e control uma e le tua, e le ngaka o le ngalua o le nganga pa ia, au le upo le li, e fofona le upo le tua. Maka ngofi e kele, praise the Almighty God. Kelo o langa e langonga inga le ngalua o le nganga o le tua ya kioi. Langa o le kakukana ngoi mea ka usu ngā kupe. O langa ngalua le nganga o le tua ya te oi. Kelo so se mea ke whaia ke manga oi whai al me lelei. Whai al me lelei. Whanga le ele ngaka ele whainga o le kau mafukanga le leilong ka penga inga. Ele ngaka o me whai ai e kuma marong whainga. Kalo fai ka ko eu quero ngonga ka ko ngā me whaalele solo mai supea li si whapea solo I le ofu ala e fisil pakeka si singale a folisi kalo whapea ala e whapea ngaunga
ya ko sa eure me ala si singare afu ko go me ai sa mo le tonu pele ka ua kele ya ke ka ko o mo le haiti e fai ko kingi lima le nga ka le nga pa e po e so se afu se certificate for ala le food hygiene ya o le si ese kula ua ka ko sa mo e masangi ka mo le angu vo le ka mo le nga mimiki ai ko kula ula ba le ku si au fasi me yo le chola piging ala pe le ka mai le chola ka ma vo le makua kwa poko le ya ai se pa la si me vo le fe unla le so la fe angu ko i rungo me ka lo fa ya ka ko ka ke le sa mo la tunu pele ya o mala yele ko sa vale go ko la ko solo i vai ka lo fa ya ka ko ile o nga o se pa ke ka vo le wa pa u ilalo ya me la nga e bo ka mo lo pa u ia la se fa si miti lalo o le me mo mua ai fai ka mo kilo po kilo mo sisi ala ngol me mo mua nga ri se fai a fai o le vai mo lo pa u lalo se kuro wa mo ka mo mua ko ngi fa pele lu ama ilunga ka fi jolo fa pele lo mais mai ele lo mais lai mai mota ma fa mun ka wa kele lai mai mota ma praise the almighty God ka lo fa ya ka ko wa e ka wa kele sa mo la tunu pele o ha me ka ko ke fa ya fai male oli lu mole tu fa male upole li e fa penga nga fai me uma mole a maka ngo fie mar saungi ale ka penga ngo me uma fai me uma mole vi ingoro tato tu fa mai pe ka ko ke ai pe ka ko ke fengu le lava se kasi me ka ko ke faia ia faia me uma lava mole vi ingo le tua praise God e ora ka penga ingor ka mafukanga sa mo le tulu pen e o foi ai leipu fufulu mama ipu mole fufulu ipu wai vai ko ai le vai o le sinka man kwa pala ala e fa ma ngo ko lo ipu sa kulu ngai e fa mole upu o le fa sa o le sua vai o se kankanga ile vai o la sinka ngai o pe ya o pala o me pe fia se fulu kanga ben kanguki e komunga ka lo fa ya ka ko praise the almighty God ka o kele nga ko ku fsini la ia le o la ma fa nga wai mai eu kele lo para la me nga ia nga le la ka lo fa ya ka ko praise the almighty God ka o kele sa mo la tunu pele nga yo nga vai nga le nga ka la ka pe nga ngore ku ka mafkanga e fa pe foi pa or ke mi fa le fa pe nga fa ye for ka rat se yo la nga sa fa pe nga ba ku mafkanga sa ia mai le amakanga sa fa ka rat se yo ya le wingal from kalanga ele fa pe la nga mako wo su e mai fea pe nga oi mai au ka fole au wala pe ale ai o mea se ko kongol fale kama vo ile le wakele se ki ngo fo ko ngol fale o se ki ngo fo la nga au mai ave ele fa pe la nga au mai fale le kui nga saola ia le pe kai lua se la au ka la se ki ngo fo le ai e foi amale lofa le wingol fa mkalanga ele fa pe o se makwaso nga kupel me fa ai o le arse apa o me la le nga ka winga iso mako vaenga o le arse ngi apa ka ko ke mo vi ia le tua pe kasi le senge lua senge vi ia le tua fa fe kai le tua moringe senge asia anga le au ngor senge le mo se kala ale au ngor kala ele mo se be la po e fa maongi ka mai bea e fa pe nga fo anga fa ko ma ai nga winga fo ka ko ele tua praise God ya o le me la nga sa fo ye o la fo o ka rat se yo ya sa fo ye fa pe nga fa ungo masinga praise the almighty God ya nga so swangi fo ila mo fo i sa fa ka winga i ro me fa i vi eta ma e se mar maka ngofi sa mole tunu pe alai fai mo le lodi ale amaka mela nga mo mua fai le mako vi inga ile tua mo mua fai le mako ko kalo le kaiao fa ko amako mai rola ia le fai le karat sei ya nga fai fo amar maka poko fai mar maka ala le winga fa makalanga ele fa pe ala aso a ko fo ya e fu fo ya e kiuke e me fa penga ya wala vale nga fa kai le tua le singe mo ka ko maua vi ia le li ya ko ka penga ko la me afale ko ke ku me fa penga nga mo ya sa fa poko ile si ku winga fa makalanga praise God ya le winga la ka wala nga ele fa pe ole fa penga mo kwa spender ka ko kai milu ai fa penga nga mo nga o ka winga ka ko wala fa le nga
O le kaua lea, o le ola wha lea nganga o tatou ia o kawinga. A o la le kaimi ka ko ke ngalue inga I kunge. La ka ko mafau fau e whaise ka ko seiri ngā kupe le ku lea. E ke operatinga fo ia I lo ngai ku wha lea nganga. Praise the Almighty God. Ala ke whaia mo le vi inga o le tua mea ngai. La ngai ia I se Filipinko e whamai whai mo le vi inga o le tua. Sa mo le tunu pele ele o vi ia I le tua I lau pinko ngai whai. E o foi ar ko soso le fai o le fai ko soso e lo vi ele tu ko soso ngai fai ka lo fai ka ko wa get right with God. Praise the Almighty God. Ya fa fkanga ile li sa mola tu no pele ya o mo ka o mo mo ngar fa nga solonga mai fu yo ngai ba e lo ngai kula le ka ko kikilo po ai le ngalue ngale tua. A wangi si o mea o lo whapengaunga au mai e koe au mai ma koe wholasia I lo mo malama. Inga ia whapengaunga ka ko malama le ngalue inga o ngisi o mea. Praise the Lord. E ta ua tele. A whapea la o le spenda I lo kaimi lunga I su e ngā kupe la uroku le whai. Ai le se kaimi o spenda I le upo le tua male o ka wingo lo wola whale anganga. O le wha moe ka wanga o le saike ala ko I le loku. Ka wanga le whai o le aonga sama whai le la unga umala ia lea. Ka lo fai a ka ko si le pe ka kia si le pe a ungi fai wala vale fo ai ngai fai. Praise the Lord. Ko fa mna tu ya te o sa bola tu pele o ke le fai aku al meu ke fa ku ese I le kule a ya sa o lo fai nga le nga ka fo nga ile fa pe o fa ku ese le ka por sfurwa o ke le fa ku ese le ka por sfurwa a ya fa ya sa o lo fai nga fai nga ya vi ya ile tu praise God. Ai lo ngi me fa pe nga ka ko fa ka wa nga winga I kongo le ekalesia le li e le se me spenda I ka ko kai mi nga so nga kupe ai se a e ke fiwe fa puku kupe ke le sao le malo le tu ngi kupe e ke sao le malo le tu nga wa e ola ma wa ya Yesu fa vairo o langa ya Yesu ke riso. Praise the Almighty God. Pio le lu mafkanga ma Yesu ke riso. Praise the Lord. Ya fa fkanga lo tato tu bieleli hallelujah. Ya, sa mola tu no pele yo fa malusi au nga mo ka ko ngia fiaf e fa penga on ko fa ke pa kaula I ka ko ma fa penga on ko fa ba ai nga ye tato bi yeleli. Praise the Almighty God. La fa I wina tato se talo tamale li fa ftai tele bon ne ya fifi fa ftai fo le li mo ne tu la le fa mal mala maina fo ya la o fio nisho me ya te mato ya fa ya me o malava mo lo lava vi inga fa ya me o matama mo ele li knowing e ai mea te whapena ona e a o tawina I mātou I ao no mātou au sia. Praise the Almighty God. Wha maulalo fo I o mātou loto I a te oi. La se me o mātou so no whai e leo vi ai oi. Wha mangalo I mātou walau whanau. A mai au fo se mea mātou te whaia. Wha pei fo leo mātou lava o ona e leo ngā. Whai e tusa malau whatonunga lo mātou atua. Ta male li e whamunuia so mātou atunu pele o Samoa. O te talo I ala vea ina nisio I la tau. Whamunuia le aingo le whatuatua ina ia tu mau I mātou I le oli lau whaotanga. Whamunuia lonu o isa wa elu le li I lau taimi e whapena na e te toi liu e la vea I le li lonu u lo mātou atua ona o tupunga tama. Le ngata I fo I leo usom tu whawhino sa waina ona o lau pumoni. Tama whamawhanwhana lau fio I a te I lato. Le ngata I leo I lato o whatinoina sa uanga o puia I mātou o pu whai a te I mātou. Ona o lau upu moni ke riso Yesu. Wha ma ngalo lau fio I a te la toa ta talo le alie. Ia la vea ina lo la toa nganga. Wha pupula ina o la toa mata. Wha le nganga lo mātua tua. Ta male lie wha manuia oe toi ta unmango nea whiwhi. Nesi o whengai ma whainga malolonga wha manuia oe. Nesi o whengai mga luenga wha manuia oe. Nesi o wha pēnao na wholau ilunga o ala televav. Wha manuia mpola pui pui lau fio. Wha manuia fo il whanau. Le whengai e foi marwhainga malo longa tae o enga. Ala usu nisi whengai ma o onga. Whamanuia o elo mātou li. Whamanuia lau fio ia I mātou umale li o mafuta nea fiafi. Le ngata I leo whamanuia lau fio I paanga masani o nepol kalam. O ai lava se tasi o manuia le loto o nea solo mātou tua. Tuina atu o ia te oe. Ia whapenao na vivi wha ia elo na loto. O na o elo mātou li. Ta maori mātou talo lea. Tuina atu ia te oe. Si tia ia te oe. Ia la atu ia te oe. Ke riso Yesu. E ole mawalaua tuai. Amene. Amen. Amene ma amene. Via le tua. Via le li. Ia sa mola tunu pele. Ia le auso. Aingon whato tua. Ia. Ole wha marusi aunga mo ka kou ngia fiafi. Ia. Praise God.
whamanuia tele le atua ia te otou, ia la vasinga fo i o toe, ia tiu te fo i olo o alwhaiva iai, ia whamanuia tele lo tātou atua, praise God. Ia, watu e fo i whaftai mari whamalo ia te otou malawa, o no te talo mai moi mātou, whamanuia le atua ia te otou, ele ngatai fo i lea, ia, whamanuia fo i le atua ia te otou, olo ngafa mara sheina o tātou por kalame, ia oli pelo loto share ia tātou por kalame, ele fa pela le winga o whamtalanga share o se vi ingo sisi, a whai e manuia i lo loto, share inga i manuia i leisi, ia tama, praise God, ele ngatai fo i lea, ia, o i lato uma fo i wa comment mai nea fiafi, ia vi ia le tua, ia mato i fo i whaftai tele, ia te otou mua otou comment mai fo ia whamanuia tele le tua ia te otou, praise the Almighty God. Ia, a whainga misi ia te oe nisi fo ia o whamalosi, ia olo o ia le matou YouTube page, ia whape ngā onga e maua ia nisi o whamalosi olo ia irunga, ia kama whaale le o le afo, o le like, ama subscribe, ia le ngatai fo i lea, ia, o le tū lea a whai e te fia mo mia ia le sosoani le tū whaleanganga, langa le tū sa o ale upu lea, a whai e te fia wala au mai, a whai e eise mea whaale le ia te oi whaale ia e te fia whaafsili, I feel free i le tū lea, private message, i wholonga le mātou page, o private message mai wholo, ne tangata, ia whai e whawhaingta ia te oena, e tala noa mai ia te au ia po sio tō lua fo, ia Amy, ia whape nauna e private message whai ia o tau ia tina, ia manai tō whawhine fo ia. Ia oli au mātou loto e whape nauna, tuina ato mātou tau au e whape nauna, soani ato ai fo i lei tu, praise God. Ia, ole asa sa le asa unei, ia toi whamanatu atu sa mo le atu nupele, pe apule alofa le tua, o le a whape nauna whatau nuina ia le mato sauninga i nei Brisbane i Australia. Ia o le a whape nauna a matamea ia le mato sauninga. Ia a whai e te fia awai mai ai matato mafuta pe te fia whalongolongo fo i le upole tua. Feel free lo tangata. Private message mai. O ngā mawaila ia leo le sota inga maoi. E mawhai o na watu waila ia leo le address e le ngata i lea. Ia o le numero fo i o le... O le address, le address, ia e so ka i la vai lungo le messenger po le private message fo, ia tama, ia le ngata i fo i lea, ia o lo whape nana whatamo e fo i al whenga sauninga i o i New Zealand, ia le li, i le afo le iwa i le tai au, ia e whape ai fo ia Samoa, i Samoa, ia a whai e te fia awai e maftanga nei, ia private message mai mātou, praise God. E na whape nala ia lea o na tuina atula ia leo numero telefoni o ia ila ua fo i o lo whape nao na taita ina fo i mawhtanga i New Zealand ma le sunga i lea wao ia whape fo le sunga ti a kono i Samoa mo ila ia le se tau so tainga ia tama ia le li a whai fo ia te fia mo mia se tatalo feel free i le tū lea private message mai mātou pe a whai te fia mo mia se talo. Ia a whai fo i e te fia whaasoa e te fia talo noa. Ta ua tele, sa mola tunu pele. A whai olo i se meo e mawhatia ai. Ma pangati ai lo tangata. E tausu e se tasi e te fia talo noa mai fia whaasoa ai. Feel free te message mai. A message mai mātou. A olo i ai lo tangata. Olo i ai le sunga le awa. O le sunga ti akono. Le ngata i lea, ia o nai whatua fo, ia tina ia Amy, ia whatua ia Luce, ia male whatua ia Ruth. Praise the Lord, i nai o na vaenga ia. So e vi ia tama, ia o te langona, sa mola tunu pele, whamanwia tele le tua ia te otou. A whai e esi si mea whai alele, a whai fo e te fia friends mai fo. Ia kama add friend, ia feel free e le tūlanga. Me ta ua tele. Mo te whamanatu atu ia te oi. A whai e te le o alu se lotu le taimi nei. Langa o te langona e inisi o tau ele o mafuta le lotu le taimi nei. Ia. O le winga i le whamtalanga o to encourage ia te oi. A whai o e laka mai ngei Brisbane i Australia. Laka mai. A whai o ele kei kongo Brisbane. Ia. A le ke kausa ili se me te fia lotu ai. E ele mafua anga leo na talaina ele tual neva no matango fia mo oi lo kalongo ia oile i Brisbane
o e tangata le au kilani ia ma o e tangata le I o upolu la ia pia ia le winga i o le whamtalanga fo le tāua tele o le whaftai le tua le maua ia maftanga e te fia a whai te fia mafuta mai a whai e ke le fia mafuka mai ia o lai ai lo langona fo le malo loto o le eke kakalo I le tua le taimia le tua e whapena I le ngata I lea ai mai se lan me fo le fuku ngā put off o I lisi loku wala ngō ngalo le fia I lisi loku ia ngā saura ia le lewa ngofo le whale awa ia lo mafo fau I le e ke le o fia vape anu le loku kai milingi langa ia le encouragement ngō wakua ia te oi ta ua tele le tūlea sola e se me male loko e ke loanga ke mafakia ai mai polonga ai e le o sao loko ai mai le o ka winga lo wola fale nganga ke sola e se mai ai saura ia le ngofo le fale vi ia le tua ngai ke ngofo le fale ai o ke koe fa malosi la ia te oi au e ke ngofo ai e le fale momua a whainga e tatalo I le tua au le tali o le tua ia te oi e mafuka oi I vi ia le tua I le tūla lea a whai e mamao le mele whangale mamao le kako vala o ako ngu e vā I kako a le nga e asi le kele o loku le nga kai ngā o loko e la kange a ke o le ai ama se loko o kai ngai o e le tua a o le langona o lo loto ngai ai o lunga le pokalame lea vi ia le tua mafuka mai I a ka penga inga I le tua se awala ka penga inga I le tua se awala inga ia whapenga o ngā langa taua le tūlea o le mafuka whakasi o le auso praise God taua tele le tūna e mai se la le tū whaelele langa taua ia le tangata e makua whale anganga e a o kauwinga o e mai se la ke me ke whaikau il kuspa ia e le ke me ke whaikau il kuspa ia e iai mea o ngai ko ngai ke le malmala mai e mo mia la ka ngaka e whapenga o ngā soangi atu ia te oe I le tū whale anganga I le wha malmala mai na atu ia te oe o ia vaenga taua tele o ke le o whai aku la pat o le tūlea e taua tele ia tu au ke ngofo a whai ke laka mai ngai Brisbane le ke kongo Brisbane a whai e ke fia mafuka o le kausua se loku awa e tune in mai o lo loko ngai e ke fia mafuka mai sau ka ko mafuka o le whai tutoa wa talaina I le tua mo oi praise God ka ko mafuka Mia tama e le whapela o whaku ia ke oe o le su e ngu mela ia te oe le ai o le concern o matou o le anganga o oi build o ia ke riso Yesu ma whapenga o ngā ki ai oi ma oli lo loto I le whaurutanga ma le ngaka ngā o le mafukanga o oi ma le li o le mepi kusili ngā kāua ta ua tele a whai foila le ke kongo au kilangi ma fuka ange ngā e si o matou mafutanga ngai ngā o le sunga le awa o ngai ai a whai foila ke o si o kako kungu o Samoa anga I fo iai o lo iai le sunga ti akono iai na ni ia tama mafuka ka ko fai me whakasi ai le ngaka le ngā e lango ngā inga la ia le mea ka o le oli ele ngā lue marsauloto praise God a whai langa iai la tō mafuka mai a te matou o lau oli ngā lue ma le oli whai mea oli te tono le whaotanga le tua wai langa o le tua whasa o lo koinga I tātou I le tūle praise the Almighty God ia anga o le tūna o tue fia pa ia tuai ia a whai e mamau vāka ko I vasa ka penga inga I le tua se awala a whai makala whi malanga inga a whina ngā loa le tua au ke lele aku se kulou ka ko mafuka ma ka ko wheloa inga o whea se me whai le tua okay alua ko I le kule pe ngā lua ko le tua ia te oe ia la e songa ngofo ia le pikiro wa ko pau ma ele lea loanga iu ka lofa ia ka koua sa ile ka koule me lo e mau e ka koule manguia ala manguia mai le tua le ola fale nganga me piko sili o ngaka ua praise God sa ile ska ko ngofuanga le malo le tua ma fa penga o ka ko finga o ka ko fale le malo le li le ala nga ia ki ka ko ka mau ai ngor ngila lulangi ai fango ka ko nganga I seuri al me se mal ma ka ukia o ka ko mo sa ile la me tonu le tua mo sa ile la me ko le tua vangale ile malo le tua malanga me tonu ma fa penga la ia lo me piko sili le nga taua ia te tatou praise the Almighty God ia o nai a fasi silanga la ia e fa penga na to e fasi sila tuai sa bola tu no pele ia tu ia leli
ia fa manuia fo ile tua nisi fo o por kalame o mawolunga fo le vi inga o lo tatou tua ia leli ia afai o le ngalue le tua ia te oe o lo ia le au na le tua ile me o lo e ai anga ia ina e tau le te mafuta ai praise God mafuka ia inga ma fa pe nga nga ofo ia ilo wola inga e ke nga lue ia inga ma fa o nga ina ilo utangata mo le vi inga o lo tatou tua ia a fai fo io ila tou o lo fa pe nga nga a bea ma fa ala vea vai ia ke oe ma fa ala mi lave ilo wolanga ma kuskusi lima ia ke oe ma upu fai fai ia ke oe kango te lite ese mai malo page a war koe mai maua ia iso kai praise God ar kai me nge sa ili o er kanga kai ke loa e o laile anga ngo kako sa ili o er kanga kai ke loa e ke mafuka ile li kanga kai loa elo fa mongi ia te oe praise the almighty God ia vi ia le tua fa munu ia tele le tua ila vasinga lo toi ia le ngata ilea ia fa munu ia tele le tua i me la fa pena na lo fai batu iai ia nei tu la ia la fa pena na tato tau ma vai ai fa munu ia tele le tua ia te otou mantua ia se meti fi fa so ai feel free private message mai ia vi ia le li fa munu ia tele le tua ia te otou ono so fo Yesu amene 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 and God bless.